hun manpha hong pia i biak Pasian in minthan pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Merry Christmas. To you all. Merry Christmas. Hong suak kumpi phatkhawm ziahziah ni. In i vekpi in dingto ni la, nang bang kua dang om lo hi cih la tawh Pasian min phatkhawm ni. Simlei le thangvan a zong. 2022 December kha 25 dong Topan kalsuanpihna Topan min siangtho phat ta hen. Khatvei ama hoihnate awng ziahziah khawm dingin hong zawn masa nuam ing. Ken van a sang belna ah hong ci dingin ah mipi in ah Pasian minthang ta hen. Leitung a deih mite tungah ci dingin nopna om ta hen ci-in ah khatvei i vekpi in awng ziahziah ni maw. Van a sang belna ah, leitung a deih mite khit tungah. Van a sang belna ah, leitung mite tungah. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! I vei le i tak Merry Christmas in kinosiat phot zen ni ei le. Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen, lungdam mahmah ei. I bulletin sungah sawlu Lia Zam Lian Cing pen damlohna hangin a tuni la sawlu hong sa thei lo dingin tua lo teng khempeuh bulletin danin hong paito suak ding hi. A hun, i hunte ei hun ciatciat in hong kalsuan to ni ci-in hong zawn nuam ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Mate a lian 1 a neu 23, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, a min dingin Emmanuel kiphuak ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi cihna ahi hi. Thungetna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidimin a nisim ka nuntakna bang cingkem kote biak Topa Pasian, tuni in ah nangmah hoihnate hangin ah Topa, tuni 25 December 2022 cidam ludam takin ah hun hoih hun pha nong ngahsak manin Topa nangmah tungah lungdam kong ko kik uh hi. Tuni in ah Topa nangmah biakpiakna ding kong neihnate uah a siangtho namtui in hong zatsak inla thupha hong pia inla, Topa ka sak ding uh late hileh ka zak ding uh thu le late khempeuh a dingin ah ko mimal kim khat ciat dingin ah Topa thupha sannate hong hisak semsem ta in, ka nuntakna ka hun ka vaitang khempeuh nangmah kiangah ap kik in, Jesu Khazih min siangtho suangin thu ka ngen khawm uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Mipi lasakna nambat 78 sa khawm ni. Hong pai un thu um teng, lungdamin kipak ni. Hong pai un, va en ni bel Halleluiah. Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni kum 2022 kha tawpna sung banah kum khat tawntungah ni thupi ni khata i ngaklah mahmah ahi lungdam bawl ni-in biakinnpi sung paninah lungdam kokhawm thei, Pasian min phatkhawm thei, Pasian liansak thei, Pasian hoihnate a khephungah zuaninah Topa tawh hih banginah kilawmtatna thu um mite khat le khat kilawmtatnate a nei thei dinginah hong siam i Topan minthanna khempeuh tang ta hen. Tuni zong i tam pen ni hinteh, a nuai zong dim, a tung zong dim i hih maninah Topan hong kaikhawm hi. Topan i lungsimte hong lawnginah hong lawpsak, hong lungdamsak ahih man hi. Lungdam mahmah hang. Tuni-a sak pan khang pan Ciimnuai member maw, Ciimnuai pawlpi mite khempeuh Topa min i phat theih maninah hong pai thei khempeuh tungah zong lungdamna ko inah, Jesu Khazih suahna hanginah Jesu hong puak ahi lungnopna, suahtakna, cidamna, gualzawhna thuphate Topan mimal kim tungah hong tungsak ta hen. Innteek ahi lo maw, lengla, khual pan, tual pan ahi zonginah i veng i paam, i zin i leng, i paipih theih a om a leh, ahih kei leh hong kihel thei a om ahih leh no a kianga ten na geninah hong dingsak leucin, kawpi in zong ka lawmte, Kachin gam pan le Shan gam pan amau tawh buaih lakhawm dinga hong pai a lawmte zong tuni hong kikhoppih ning ci ahih maninah tua a lawmte zong a om leh hong dinsak leh, tua lo ei sung pan zong kong muh ngei loh tampi tak om inah hehpihna tawh hong dinsak leucin hiah upaten na khut uh hong len nuam hi ung maw. ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ ကျမတို့ ဒီ ကျိမ်နွယ် member မဟုတ်ဘဲနဲ့ ကျိမ်နွယ် အသင်းဝင် မဟုတ်ပေမဲ့ ကျမတို့ ဒီနေ့ ဗိမာန်တော်ထဲမှာ သခင်ဘုရားရဲ့ မွေးနေ့တော်မြတ်ကို အတူတကွ ကြိုဆိုပြီးတော့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ဖို့ရန် ပါဝင်လာကြတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေများ ရှိလို့ရှိရင် ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ ကိုယ့်ရဲ့နေရာကနေ မတ်တတ်ရပ်ပေးပါရန် တောင်းပန် Ka Kawlpau lah a bei mai. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အပေါ်မှာ သုံးယောက် မတ်တတ်ရပ်တယ်။ အောက်မှာရော။ အnuai ah zong hiah, ဟုတ်ပြီ၊ ဟုတ်ပြီ။ ဒီမှာ လေးယောက်၊ ငါးယောက်။ ဒါ မတ်တတ်ရပ်ပေးပါဦး။ ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ ပြန်မထိုင်ပါနဲ့ဦး။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဟိုဘက်မှာလည်း ရှိတယ်။ မတ်တတ်မရပ်သေးတဲ့ လူများရှိရင်လည်း ကျေးဇူးပြုပြီးတော့ မတ်တတ်ရပ်ပေးပါ။ ကျမတို့ ခရစ္စမတ်လက်ဆောင်အနေနဲ့ ဘောပင်တစ်ချောင်း အမှတ်တရအဖြစ် ကျမတို့ လက်ဆောင်ပေးသွားမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Lungdam peuhmah ei leh, a kikawlpau a cin loh tawh, i nak bin tawh, i lutang nat tawh kithuah ngeingai inah, i khialhna khempeuh Topa min tawh hong maisak khin tek na hih manun ah zong lungdam ing. Ciang kong thu zaksak nop khat ah, tunung inah CCWF te min tawh i galtaite kiangah maw, CCU ah ka va pai uh tak ciangin ah tampi tak mah na om lai hi, na kibehlap lai maw, nungsawna upate tawh ka pai uh sang zong na tamzaw inah, hih lungdam bawl hun ciangin ah puanthak nikthak i pia zo kei zongin ah, a lui lawlawmlawm bel ahi lo maw, amau zong a zat theih ding, ei zong it pianpian lai napi hangin ah i silh zong a sawt ta cih khawng, ahih kei leh ei a ding tawm neu lua, ahih kei leh gol lua cih khawng ahi zongin ah, hih khatin ngah inah na sang henla na silh leh phattuampih a lungdam mahmah ding cih ngaihsutna tawh inah i puan lui, i nik luite ahi zongin ah kaikhawm inah khatvei va puak lehang cih lunggulhna nei ka hih manin ah keima thusuak maw, inah hehpihna tawh na kiging tek leucin a hun ciangin ah tua lungdam bawl le kumthak kikal maw, ahih kei leh kumthak khitte maw, inah biakinn ah hong paipih vo i cih ciangin ah hong paipih inah tua teng va pia lehang, ei zong thupha bawlsuak ding hang a, ei piakna hangin ah mi in zong noptuamna, lungdamna, ei lungdamnate va lawh ding hi cih lunggulhna om ahih manin ah tua zong hong zasak ing, lungdam mahmah. Tua lo CCWF te tunung nipi pipute ka vakna uh zong zom inah tua lai-ah Sisa Siamah San Niang in zong mawza ko a vak teng khat tek hong a thak lih leh maw, hong letsong lailai ahih manin ah ama tungah zong a tuamin ah lungdam hong ko ing, lungdam. Tuni Jesu suah lungdam pawi ni kikhawm mimal kim tuat nakpi lungdamna tampi om. Biakinn etlawm tak ang zepsak hi, pang suansakte zong na siangtho nang bawlsakte tungah lungdamna tampi om cih lungdamna ang kong nuam masa ing. Nungnipi sumpi na sumpi 177800, sawm a khat ah 23400, pawl lutna 2000, building sum in ah 50000, tongluan laibu 3000 a gawm in ah 494407 kingah hi. Mai nipi kumthak nipi ni hi ta ding ahih manin ah CCF pastor in ah hun khempeuh makaihsak ding hi. Tua ciangin ah mai nipi panmun thak 2023 kum EC makai ding teng kiapna om ding ahih manin ah, makai teel ngah khempeuh pel lo kikhawm hamtang ni cih hih panin ah hong zasak nuam lai ing. Tua ciangin ah lungdamna in ah kumthak nipi ni ahi zongin ah ni 8 ni a ding ahi zongin ah nek le dawn, upate in hiah bulletin ah i hel mah bangin ah pia khin uh ahih manin ah amaute tungah zong lungdamna tampi om. Tua ciangin ah kumcin report department kim panin ah piak ding teng 31 ni zum lai a tungah pia kim ciat ni. Tua ciangin ah sum sayen teng zong siansit lam panin ah, ni 4 ni ei kia le la ang tung kik Sani ni mate, ni 4 ni ei kia le Sani ni a lem zawzaw khat in ah hong sitsak ding le sayen kem sum kemte in ah i sayente hoih taka koihkhol ni cih hih panin ah hong hanthawn nuam lai ing. Tua ciang lungdamna in ah tuni hong kikhawm khempeuh i dotpi Pa Kham Lian Sumte innkuan in ah Topa ompihna le Topa thupha sannate lungdam kohna in ah vok nih go in ah hong kikhawm khempeuh an vak ding ahih manin ah a kuamah peuh an ne lo in ciah kei ni. Tua ciangin ah lengna zaw deuh zong om ding ahih manin ah inn tung ah tawm khat mate ei inntekten tawm khat awn leng cih khat hih panin ah hong thum nuam ing. Tua le hih meeting khan ah mate, meeting khan ah pen tawm khat i pu i pite mate, a ngal hat lo zaw deuhte tuate awn leng cih tua khat hih panin ah hong thum nuam lai ing ei. Tua ciangin ah lungdamna in ah kumthak Lai Siangtho sawk ding Dia Dim Suan Vung in ang piakhia ahih manin ah lungdamna tampi om. Tua ciangin ah biakinn behlapna tawh kizui in ah tutphah zong hong kisam ahih manin ah tutphah 10 kibehlap ding a, tutphah 10 i behlap ding panin ah dotpi Pa Kam Cin Haute innkuan le Pa Thang Cin Mangte innkuan in ah khat ta kamciam pia khin manin ah lungdamna tampi om hi cih, EC thuzaksakna tua teng hi inteh. Lungdam. Tu in ah 2022 kum sung, a gim deuh a tawl deuh, department kim pan ahi zongin ah veng thuvan zong kuakua teng tungah lungdamna tampi om. Lungdamna letsong cih taktak ei leh EC panin ah letsong tawmno khat lungdam bawl letsong cih pia nuam ka hih manin ah hong piaksak ding in ah CCF President Upa Vei Suan Pau zahtakna lianpi tawh i pansam pah ing. Kum khat sung tawntung thaman ngen lo a i mawtaw hong letsak ahi Tang Pau Za Khen Thang in ang sansak ding in ah zahtakna lianpi tawh hong sam ing. Om theih kia leh innkuanpihte hong sansak leh mate. Tua ciangin ah 2022 kum sung EC meeting 13 vei kinei in ah, a 13 vei a pelh vet lo ahi Upa Zam Sian Khai, meeting kah hat pen sansak ding in ah zahtak lianpi sam hang. Tua ciangin ah 13 vei panin ah khat vei bek a pelh ahi Upa Suan Za Thang le Upa Dai Khan Kapte nang sansak ding in ah zahtakna lianpi tawh hong sam ing. Tua ciangin ah i media hong letsak ahi Tang Cin Sian Lian letsong sansak ding in ah zahtakna lianpi tawh hong sam ing. Tua ciangin ah a zom in ah projector len ahi Lia Cing Kop Lian. Tua ciangin ah set van teng ahi zongin ah tum theih tuamtuam tumsak ahi zongin ah set le music committee te, set le music committee thuvan ahi Pa Mang Suan Khup in ang setsak, ang sansak dingin ah zahtakna lianpi tawh ang sam ing. Tua ciangin ah 2022 kum sayan sin hong sepsak ahi Pa Kham Lian Sum makai, Pa Suan Cin Pau, Pa Thang Muan Khai, Nu Hau Lian Cing, amau teng tangin ah Pa Kham Lian Sum in ang sansak dingin ah hih pan zahtakna lianpi tawh ang sam ing. Tua ciangin ah Nipi ni sim biakinn etlawm taka pang suansak ahi Lia Hau San Dim, Lia Cing Lim Nuam, Lia Niang Sian Nem, amau teng thum tangin ah Lia Cing Lim Nuam in ang sansak dingin ah hih pan zahtakna lianpi tawh ang sam ing. Tua ciangin ah choir leader mi nga hi in ah tang bang ci lai ngei. Pa Mang Suan Khup, tang Hau Khan Mung, Lia Khai Thian Huai, Lia Niang Sian Nem, tang David Thang Van Lian, amau teng thum tangin ah tang Hau Khan Mung in ang sansak dingin ah hih pan zahtakna lianpi tawh ang sam ing. Tua ciangin ah 2022 kum in ah veng thu hong vansak ahi Mualtung veng panin ah Pa Nang Khan Lang. Tua ciangin ah Pidawta Palik veng panin ah Nu Man Lam Nuam. Tua ciangin ah Zato veng panin ah Pa Lian Za Kham. Tua ciangin ah Zitit Sangpi veng panin ah Tang Hang Lem Kim. Tua ciangin ah EPC Denlo Luatdaw veng thu hong vansak hi Pa Thang Mun Mang. Tua ciangin ah Chin Oo Si veng thu hong vansak hi Pa Tuan Lam Khai. Tua ciangin ah U Eng Sing veng thu hong vansak hi Lia Thang Sian Uap. Tua ciangin ah U Eng khatna Nu Niang En Man, U Eng nihna Nu Hau Khan Nem. Tua ciangin ah Miupat veng veng thu hong vansak hi Mung Suan Lian. Tua ciangin ah U Eng Thau Gauh Kuan veng hong vansak Pa Cin Sian Khai. Tua ciangin ah Wanji Eng Ya Ci Let veng hong vansak hi Pa Thang Za Khual. Tua ciangin ah Hakha University hong vansak hi Pa Lang Sian Khai. Amau teng tangin ah letsong sansak dingin ah Chin Oo Si veng thuvan ahi Pa Tuan Lam Khai in ang sansak dingin ah hih pan zahtakna lianpi tawh ang sam ing. Tua ciangin ah i ta i naute Pasian thu tawh hong makaihsak ahi sia siamah, CE sia siamah 14 teng a min sian pan sim masa ning. Siamah Ngai Ngaih Lian, Sia Cin Sian Lian, Sia Mang Suan Khup, Siamah Niang Sian Nem, Siamah Hau Suan Cing, Siamah Khai Thian Huai, Siamah Cing Za Nem, Siamah Cin Hau Vung, Siamah Hau San Dim, Siamah Cing Lim Nuam, Siamah Awi Sian Muang, Siamah Thang Sian Uap, Sia Hau Khan Mung, Siamah Dim Sian Hoih. Amau teng tangin ah a secretary nu ahi Lia Niang Sian Nem in ah ang sansak dingin ah hih pan zahtakna lianpi tawh ang sam ing. Lungdam ei le, kei kong zaksak ding tua teng sansak le hong piaksakte tungah nakpi lungdamna tampi om cih lungdam mahmah. YF lam panin ah zanni khangno kikhop a kikhawm thei mi 25 na pha in ah sumpi 19,500 na ngah ung. In ah mai Sani ni hun hong makaihsak dingin ah Tang Thang Khan Gin hi ding hi. Choir hong makaihsak dingin ah Tang Hau Khan Mung hi ding hi. In ah zanni in ah ka president uh ahi Tang Sian Lian Khai in ah suahkha lungdam kohna in ah a kikhawm khempeuh niangtui le moh tawh hong vak hi. Tua khit ciangin ah zan ni in ah khangnote in ah kum khat sungah fund ka zonna uh tawh hi ta leh, tua khit ciangin ah inn kim ah pai in ah letsong ka hawmna sung pan un ah zan ni hong kikhawm khangno khempeuh cancer me phauhna na nei ung. Tua khit ciangin ah zan ni mah in ah president in ah kum khat sungah meeting 17 bei ka bawlna vuah a tam penpen thum letsong piakna hong nei ahih manin ah hih mun panin ah lungdam ko ung. Tua khit ciangin ah zan ni mah in ah zong innkuan nipikal sunga zu mong tu khangno ni 5 pan ni 7 a tu teng pen letsong piakna nei ung cih khangno tua teng hinteh. CE tawh zom ning. Tu zingsang naupang a kah 72 kipha in ah sia siamah 12 a gawm in ah 84 na kah thei ung. Sumpi in ah 32,250 na ngah ung. In ah CE te in ah a beisa hi 23 ni 5 ni in ah CE Sport Day ci in ah biakinn ah ka na neihna sung vuah ta le naute biakinn ah hong kha nu le pa a kuamah kim ciat tungah zong lungdam ung. Tua khit ciangin ah tua dan ka bawl ciang un ah nek le dawn mah kisam ka hih man un ah thuchin hong piate a kipan tua khit ciang sepna bawlna ka nek ka dawn ding uh hong huh tawntung ahi Pa Hau Khan Sai te innkuan tungah zong hih mun panin ah lungdam hong ko ing. Tua bek tham lo in ah a gim diak a tawl diak ahi sia siamah khempeuh tungah zong hih mun panin ah lungdam hong ko ing. Tua mun ah neihsa tawh panpihna hong nei ahi nu le pa te tungah a tawpna pen ding ahih manin ah lungdam kohna hong nei in ah hong gen ning. Pa Thang Muan Khai 20,000, Upa EC Pan Teng nih, Pa Tuan Lam Khai 10,000, Pi Dim Hen Cing 20,000, Pa Mang Mung Suan Lian 20,000, Pu Lian Za Khup 20,000, Nu Niang Khan Dim 10,000 le Yata Kaung Tho nih, Pu Suan Cin Pau 20,000, Nu Vung Lam Kim 30,000, Pa Kam Khan Dal 20,000, Pa Thang Za Suan 10,000, Pa Dong Suan Khual 20,000, Siamah Awi Sian Muang 10,000. In ah tua khit ciangin ah Pa Pau Suan Lian te innkuan in ah zasan a kisam zah, tua khit ciangin ah Tang Pau Sian Van te unau in ah thuchin tho nih hong hi piakkhiatna tawh Mangpang mimal kim khat ciat tungah zong lungdam ung cih leh, tua khit ciangin ah ko tua ni mah in ah zong naupang hong pai khempeuh Balam a pa cancer me zong na sawk thei ung cih zong hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah CE te in ah kum khat a laivuanna nih vei nei in ah tua sungah a khatna, a nihna, a thumnate tuni in ah letsong pia nuam ka hih man un ah hong piaksak ding in ah CE te president ahi Siamah Ngai Ngaih Lian hih mun panin ah hong sam ing. In ah a khan a vekpi a hong gen masa ning mate, tu zingsang zong Sunday school ka kau hang ko zong naupangte zong gen khol lo. In ah KG khan panin ah a khatna a ngah ahi Lia Nuam Deih Tel, Pa Hau Khan Sai tanu, a nihna Tang Dal Van Lian, Pa Ngin Khan Kim tapa, a thumna Tang Pau Thuah Kim, Pa Thang Muan Khai tapa, a thumna pen nih kitaih in ah Lia Vung San Cing, Pa Thang Tung Lian tanu, beginner khan panin ah a khatna Lia Man Nuam Cing, Pa Khen Suan Kham tanu, a nihna Tang Thang Sian Van Vang, Pa En Khan Mang tapa, a thumna in ah Tang Suan Deih Tung, Pa Thang Za Suan tapa, primary khan panin ah Tang Thuam San Sian, Pa Thang Deih Khual tapa, a nihna in ah Tang Tuang Sian Khual, Pa Biak Hlei Piang tapa, a thumna in ah Lia Man Ngaih Sian, Pa Go Kip Lal tanu, Junior 1 panin ah a khatna Tang Tung Lian Sum, Pa Luan Cin Mang tapa, a nihna Tang Zam Lian Mung, Pa Khai U tapa, a thumna Tang Dal Thawn Khai, Pa Sum Min Luin tapa, Junior 2 panin ah a khatna Tang Kap Lam Mung, Pa Suan Za Sing tapa, a nihna Lia Cing Muan Siam, Pa Zam Khua Khai tanu, a thumna Tang Mung Sian Muang, Pa Thang Za Suan tapa, Inter khan panin ah a khatna Lia Zam Lam, Zam Lian Cing, Pa Pau Sian Lang tanu, a nihna Lia Zen San Kim, Pa Zam Khua Khai tanu, a thumna Lia Cing Deih San, Pa Luan Cin Mang tanu, Senior khan panin ah a khatna Lia Nang Hawm Siam, Pa Dai Khan Kap tanu, a nihna Lia Man Ngai Nuam, Pa Kap Do Thang tanu, a thumna Lia Hau Sian Lun, Pa Pau Sian Lang tanu hi in ah, a banban in ah letsong la dingin ah nong pai nading uh a masa pen in ah a khatna a ngah KG khan pan Lia Nuam Deih Tel. A nihna Tangdal Van Lian. A thumna Tangpau Thuah Kim, Lia Vung San Cing. Beginner khan panin ah a khatna Lia Man Nuam Cing. A nihna Tang Thang Sian Vang. Tang Thang Sian Vang. A om kei a, la hehpihna tawh a khan a siamah nun Sia Tutu in nong sansak leh. A thumna Tang Suan Deih Tung. Primary khan panin a khatna Tang Thuam San Sian. A nihna Tang Tuang Sian Khual. A thumna Lia Man Ngaih Sian. Junior khan panin ah a khatna Tang Tung Lian Sum. A nihna Tang Zam Lian Mung. A thumna Tang Dal Thawn Khai. Junior 2 panin ah a khatna Tang Kap Lam Mung. A nihna Lia Cing Muan Siam. A thumna Tang Mung Sian Muang. Inter khan panin ah a khatna Lia Zam Lian Cing. Hong kizui pah vo maw, a nihna Lia Zen San Kim, a thumna Lia Cing Deih San. Senior khan panin ah a khatna Lia Nang Hawm Siam. A nihna Lia Man Ngai Nuam. A thumna Lia Hau Sian Lun. Letsong piaksak ahi President nu hi ta leh hong sansak naupang khempeuh hanciam tak a Lai Siangtho hong simpih tawntung ahi sia siamahte hi ta leh nu le pa kuamah kimciat tungah simin tawh lungdam ko ing, kei kong zaksak ding tua teng hi ta. WF lam panin ah zani Sani ni sun kikhawm mi 15 kipha in ah sumpi 27,000 kingah hi. Pi Khawm Khan Cin in hun hanthotna nei hi. Zing ciang phalvak thunget pen Siamah Niang Sian Nem makaih ding hi. Mai Sani ni sun kikhop pen Nu Ciang Suan Mang in hong makaihsak ding hi. Tuni in ah nupite min tawh letsong pahtawina maw tawm khat pia nuam ung in ah, hong piaksak ding in ah Nu Cing Lam Niang a sam masa hi ni. In ah hun bit, hun bit, Pasian na a sem ahi ei Ciimnuai pawl lut sung panin ah Reverend Ngem Khawm Niang, Reverend Cin Khan Dal, Pastor Lai Cung, tua khit ciangin ah Pastor Tluang Bik Thang, tua khit ciangin ah Sia Israel Sang Cung Hnin, tua khit ciangin ah Pastor Dim Deih Lun, Pastor Go Za Khup, tua teng hi in ah, a dang teng kikhawm thei in um keng in ah, i sianu'n zahtakna tawh hong sansak ding in ah hong sam masa ing. Tua khit ciangin ah, numeite'n vai khat peuhpeuh ka neih uh ciangin ah ka khe uh tawh pai thei lo. Cycle zong a hawl thei kuamah om lo ka hih ciangun ah, kisapna peuhpeuh ah zingsang nai 6 ci leng zong tai leklek maw. Tang Pau Za Khen Thang le Tang Hau Khan Mung, tuate gel zong pahtawina pia nuam ung na, Khenpi. Lungdam e. Tua khit ciangin ah kum khat sung tawntung, veng thung vansak maw, guahzu daikai ci lo in ah, khutpham hong donsak nu 13 maw. Hi in ah, U Eng khatna Nu Ngul Khen Cing. Tua khit ciangin ah Zitit veng ah Nu Ning Lun Dim. Tua khit ciang EPC Hlotdaw Dim Din Lo ci in ah Nu Don Suan Cing. Chin U Si a Nu Dim Za Vung. Tua khit ciangin ah Mi Uk Pat a Nu Ciang Suan Mang. U Eng Sing, Nu Ngai Suan Cing. Mualtung panin ah Nu Niang Zun Cing. Wunji Ci Let panin ah Nu Cing Sian Kawi. Hakha University panin ah Nu Tin Lam Niang. U Eng Thak panin ah Nu Hau Suan Cing. U Eng Nihna panin ah Nu Suan Cing Huai. Pi Dawta Palik Len panin ah Nu Go Ngaih Lun. Zato veng panin ah Lia Hau Man Cin, tua teng 13 tang dingin ah U Eng khatna, veng thung vansak Nu Ngul Khen Cing in ah hong sansak leh. Vekpi tungah lungdam ing, sansak hong piaksakte khempeuh tungah maw. Halleluiah. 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 Ciimnuai tate a neu a lian, a moi a ham Topa'n mimal khat thupha hong pia ta hen. Pasian minthanna tang tawntung ta hen. Ko khutpham dong teng ka kikaihkhop, ka kikup tak uh ciangin ko nguah tui, nguah tui nuai-ah, nisa nuai-ah hong ci hangin nuamsa thei mahmah hi ung. Ka kicin lohna uh tampi tak om ding hi. Pasian na upna uh, Pasian na zahtakna uh, i cidamna, i nuntakna Topa hang bek hi ta a ci-in ah, khutpha man a koih uh, antang a koih tawh, sum a koih tawh ka don tak uh ciangin nuamsa in ko zong ciak phengpheng in ah, khutpha hong dong uh ngei ci ziauziau in Pasian na upna uh tawh na piakkhiatna uh Topa in minthanna tang ta hen. Cimnuai tate zong Pasian in ah i kha i taksa hong damsak semsem ah, i inn sung ciat le mimal khat kim lungtang ah a thakin Jesu hong suahnate hi ngiat ta hen. Mailam ah zong Topa sungah nuamsa in ah, i kha i taksa dam semsem in ah, hih bangin zong WF te tungtawn mah in zong Cimnuai tate, Topa in ah ama min tawh pahtawina a piapia zo dingin hong siam ta hen. Ka lung uh dam mahmah ei. I hunte, hun lek hi mah ta se leh kizaksak kik hun om nawn lo ahih manin ah, den a secretary pa hong zaksak, makai thakte ki-ap nang a cih tungtawn in ah, 2023 kum, department tuamtuam ah makai hong sem ing mi 12te le a panmunte mai nipi ciang ki-ap ing ahih manin ah, a min in ah hong simkhia tong in maw, kizaksak kik hun om nawn lo ahih manin ah, a tuamin zong sapna om nawn lo sei maitak ahih manin ah, tuni in kikhawmten zong na ciamteh un la, nang kikhawm kha lo om leh zong, veng a pam mate na seisak sawn le uh cin cih tu hong pulak nuam hi ing. In ah, tunung nipi a meh piak ngeingaite pen 22 ni in ah teelngah mi 12te sung panin ah, CCF ahi zong, WF ahi zong, YF ahi zong, CC ahi zong in ah mi 12te sung panin ah, panmun hawmsakna Election Commission te makaihna tawh, nung a date 22 ni in ah na mansiang thei hi ung. Tu tungtawn in ah, 2023 kum ah, hong makaih ing, upate ahi zong, numeite ahi zong, khangnote ahi zong, site ahi zong, hi tak pan a min in ah, hong zasak hong simkhia ing hi ing. In ah, upa lam pan in ah hong pan leng, CCF panin ah teelngah mi 12 sung panin ah mi kua hong kihel sei in ah, amau sung mah panin ah, panmun kiteelna hong neihna tungtawn in ah, President ing in ah Pa Kam Cin Hau, a huh khatna ing in ah Pa Kham Lian Sum, a huh nihna ing in ah Pa Suan Za Thang hi. Tu khit ciangin ah Secretary ing in ah Pa Dong Suan Khual hi in ah, a huh khatna ah Pa Thang Za Khual, a huh nihna ah Pa Kam Khan Dal. Tu khit ciangin ah sumkem Treasurer hong sepsak ing in ah Pa Lo Khan Sang hi in ah, a huh ing in ah Nu Ngoih Zam Cing. Tu khit ciangin ah sayin kem accountant hong sepsak ing in ah Pa Pau Sian Lang hi in ah, a huh ing in ah Pa Ngo Khai hi in ah, EC member nih sungah Doctor Lian Za Khup le Pa Nang Sian Mangte, mai 2023 kum upa makai 12te sungah, mai nipi ciangah apna kinei ing amau 12 teng hi. Tu khit ciangin ah nupi lam panin ah 12 a kiteelna sung panin ah mi 11 hong pai sei in ah, amau sung panin ah panmun a hawmna tungtawn in ah, President makaipi hong sepsak ing Nu Dim Sial Cing, a huh khatna ah Nu Niang Zam Mang, a huh nihna ah Nu Cing Lam Niang. Tu khit ciangin ah Secretary thuzekpi hong sepsak ing in ah Nu Ngai Suan Cing, a huh khatna ah Nu Cing Khan Nem, a huh nihna ah Nu Hau Khan Dim. Tua le sumkem hong sepsak ing in ah Nu Hau Khan Cing, a huh ing in ah Nu Dim Lam Cing. Sayin kem sepsak ing in ah Nu Vung Lam Kim hi in ah, a huh ing in ah Nu Zen Lam Cing. Le EC member nih ah Nu Nem Sian Muang le Nu Cing San Niangte hi. 12 amau teng hi. Tu khit ciang khangno lam panin ah 12 sung panin ah 11 mah hong kihel sei in ah, amau teng sung panin ah panmun hawmna kineihna tungtawn in ah, makaipi president sepsak ing in ah Tang Hau Khan Mung, a huh khatna ah Lia Hau Suan Cing, a huh nihna ah Tang Hang Lem Kim hi. Secretary thuzekpi sepsak in ah Lia Cin Hau Vung hi in ah, a huh khatna ah Lia Cing Kop Lian, Lia Khai Thian Huai te hi. Sumkem sep hong neihsak in ah, sumkem sepsak in ah Lia Cing Za Nem hi in ah, a huh ing in ah Lia Cing Lim Nuam. Accountant sayin kem sepsak ing in ah Lia Hau San Dim hi in ah, a huh ing in ah Lia Zam Sian Huai le member nih ah Tang Khai Tun Khual le Lia Niang Deih Lun te hi hi. Tu khit ciangin ah CCE naupang pattahna makai sepsak ing in ah, 12 a kiteelna sung panin ah, mi kua hong paisia in ah amau zong tu sung panin ah amau teng mah panmun hawmna kineihna sungah hong makaipi sepsak ing in ah Pa Cin Lian Kim, a huh khatna Lia Ngai Ngai Lian, nihna ah Pa Mung Suan Lian. Secretary sepsak ing in ah Tang Thang Khan Ngin hi in ah, a huh khatna ah Pa Mang Suan Khup, a huh nihna Lia Thang Sian Uap. Sumkem sepsak ing in ah Lia Dim Zun Ngai hi in ah, a huh ing in ah Lia Dim Suan Vung. Sayin kem sepsak ing in ah Lia Cing Huai Kim hi in ah, a huh ing in ah Lia Dim Sian Lun le member nih ah Lia Dim Muan Cing le Nu Cing Sian Kawi te hi in ah, mai nipi kum thak ni tawh kituak ahih manin ah, kum thak ni mah in ah apna om leh cih kilunggulh ahih manin ah, na vekpi un ah Pasian zahtakna tawh hong kilamtang un cih lai panin ah thakin hong pulak ing, ka lungdam. 2022 kum lungdam bawlte nuam takin ah hong dawnsak le hih bang hun hoih hun nuam, hun manpha hong zangsak i biak Pasian in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Bek tham lo in ah tuni lungdam koh, lungdam bawl ni mah in ah hih bangin ah lungdam koh theih nadingin ah hun hong gelsak a sianu a kipanin ah upa makaite tungah nakpi takin ah lungdam hi cih a masa in ah lungdamna hong pulak ing. Lasate mailamah Topa min a phat zo semsem dingin ah i ta i naute Topan thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ah lungdam, tuni lungdam koh zong kul nawn lo in ah bulletin sunga i muh mah hi pah lel hi. Ahi zongin ah hih tengah hong kiseh ahih manin ah tawmcik khat, tawmcik khat mate a sau lo khat in ah lungdam kohna kam mahmah tawh Topa tungah lungdam kohnate pulak theih nadingin ah hun hoih, hun hong zangsak i biak Pasian in ah minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Minthanna pahtawina khempeuh Topa tung mah ah ap kik hang. In ah tuni in ah zong lungdam bawl ni hi in ah, hih lungdam koh biakpiakna ko innkuan in ah hih vaihawm kei le ung zong, hiah upa lam pan, sianu a kipanin ah upa makai lam panin ah zong vaihawmna gelna zong tampi tak om ding hi mah ta se leh, tuni lungdam bawl ni tawh kituak in ah ko innkuan lungdam koh biakpiakna ka neih theih nading un ah hih ni thupi ni hunte, amau gelnasate zom nawn lo in ah ko innkuan hih bangin ah lungdam koh biakpiak nadingin ah hun hong gelsakna hang un ah zong upa makaite, sianute a kipan a thu tavuan nei khempeuh tungah lungdam mahmah hi cih tua a masa in ah hong pulak ung. In ah bulletin sungah i muh mah bangin ah Topa hong ompihna, Topa hong hehpihna khempeuh gawmkhawm in ah lungdam kohna a nei nuam hi hang. A diakin ah tu sung tuma 2020 panin ah hih COVID-19 natna hong om a kipanin ah COVID-19 hual khatna, first wave mate, second wave, hual nihna, third wave, fourth wave mate, a wave in ah amah tuihual bangin ah a hualhual in ah hong pai kawmkal ah a diakdiakin ah tuni ciang dong Topan ko innkuan ka thunget zawh man uh zong hi kei, mite sangin ah thunget zong a hat lo penpente hi ung mate. Topa upna sungah zong a um zo lo penpente hi napi in Topan tuni in ah a tuam bilbel in ah ko innkuan hong cin hong ama khalum nuai-ah Late 91 sungah Topa kammal i muh mah bangin ah ama khalum nuaite, a kha nuaite hong selin buk nading munte hong pia in ah Topa hong kepna hang bekin ah hih COVID natnate panin ah ko innkuan bangmah natna satnate om loin Topan hong kepna a diakin ah tua zong nambat khat ah lungdam hong kohpih leu cin cih nambat khat lungdam kohna hi. A nihna ah 2021 February kha a nunglam siah ci mai ni mate, i vekin ah i tuahkhak i phutkhak gal le sa huhau in ah thaupi ging thau neu ging i vekin ah i zakzak kawmkal pan mah in ah Topan tuni ciang bangmah thusia lasia, thunawngkai lanawngkaite om lo in ah bittakin a khutkuak muanhuai sungah Topan tuni ciang hong kem hong cing in ah Topan ah hoihtakin ah sunin vakkhia thei, zanin ah ihmut nuamin ihmu thei in ah tuni ciang Topan ah hih gal le sa sung pan a lauhuai natna satnate sung panin ah Topa nong kepnate hangin ah lungdam kohna zong tua a diakin ah hong pulak nuam ing. Bek tham lo in ah lungdam koh ding pen tampi tak om in ah ei hih zawh man, i thunget hat zawh man zong hi tuan kei, Topa tungah i ki-ap zawh man le i up i muan zawh man zong hi tuan kei. Topa hong hehpihna hang bek tawh, Topa hong itna hang bek tawh, hi ciangin ah Topan bittakin ah hong kepna a tuam in ah innkuan in zong lungdam kohna i nitak kikhop, innkuan kikhopna zong kinei tawntung bek tham lo in ah WF lam pan ahi zongin ah hun zang hong seh uh ciang ahi zongin ah hih teng mah lungdam kohna tawh kisai mah in ah ka gen tawntung le Topa hong hehpihnate ka pulak tawntung mah in ah tuni in ah zong a diakin ah gal le sa lauhuaina, natna satna lauhuainate panin ah Topan bittakin ah tuni ciang dong hong kepna Topa khutkuak muanhuai sung muanhuai mahmah in ah limtakin ah Topa khutkuak sung mah, Topa tung mah ki-ap leng Topa na khempeuh tavuan hong la hihna a nihna ah lungdam koh kohna tua kong nei nuam ung. Tua ciangin ah a thumna ah hih Khalkha ah tuni dong ka omna sungah 2012 November kha in ah a tung hi in ah, tu in ah kum 10 sung Khalkha leitang ah Topa in ah innkuan tawh hong omsak in ah, kum 10 sungah thusia lasia ahi zongin ah, thu haksa, la haksa ahi zongin ah, nasepna silbawlna tawh kisai in ah zong i phutkhak, i tuahkhak tampi tak om kawmkal ah Topa hong itna mah lianzaw in ah, ei up zawh man, ei muan zawh man hi lo in ah, tuni ciang dong Topa in hong kepna, pittakin hong kepna le la phuak siamte in a phuak man in ah, Topa itna in mong nei hi leh ko innkuan lellel hong bat nading om lo hi. Ahi zong Topa itna in mong nei lo, kiciangtan lo ahih manin ah, tuni ciang dong kum 10 sungah ka kalsuanna uh ah Topa in tuni ciang dong hong kalsuanpih in, ei pil manin ah, ei siamna tawh, ei hihzawhna tawh, ei hanciamna tawh i ngah zawh loh ding Topa in ah thupha tampi tak hong sangsak in ah, a malmalin lo ni ci leng, Topa hong itna le hong hehpihna le Topa hong piak thuphate nakpi takin ah lungdam koh zawh loh ding zah dongin ah Topa in a thuphate hong sansak manin ah, tua zong a lungdam kohna, tua teng zong gawmkhawm nuam in ah tu in ah na mai uah hong ding hi ing. Ing bek tham lo in ah, Topa in ko innkuan bangmah zong thu zong nget zawh lo pen, Topa biakpiakna ahi zongin ah upna sungah zong a hat lo pen, a zawngkhal pen hi mah ta se leu, tuni ciang dong a cihtak lo ko innkuan mah Topa in a khalum nuaite hong selin, hong cin hong kepna, bittakin hong kepna, Topa in hong hehpihna hi in ah, i pil man, i siam man hi lo, i hoih man, i phat man hi lo in ah, Topa hong itna le hong hehpihna hang bek tawh tuni ciang i sepna, i bawlna ciatciat ah, i nek ding tak ding, i zonna, i kivak nading, i nasepna, i masuan, i maban ciat ah Topa in ah hong kalsuanpih, hong makaih, haksatna a om lo hi lo napi in, tua haksatnate hong kantanpih in ah, Topa in ama hoihna mah tawh hong tuam in ah, tuni ciang dong kilawmna khat zong a nei lo ko a tate innkuan hong cin hong kepna mah, tua khempeuh gawmkhawm in ah, tuni lungdam koh theih nading in ah thupha hong pia Topa tungah lungdam hong kohpih un cih tua teng a tom in ah hong gen ning. I hunte zong sauveipi om, tampi cian lai ahih manin ah, kei thugen hong sau lo leh, a nung lamah te a dingin ah kha a na i zon ah i zak dingte tawm a hun kisot to ding ahih manin ah, tua khempeuh lungdam kohna a tom kim in ah, Topa hong cin hong kepna, ei hat man hi lo, ei hanciam zawh man hi lo, i thunget zawh luat man hi lo zong hi lo, i up zawh, i muan zawh luat man zong hi lo, Topa in hong tuate mah i up zawh loh kawmkal pan mah in ah, Topa hong itna, hong hehpihna le hong piak thuphate, ka zak ngei lo thupha, ka muh ngei lo thupha, ka san ngei lo thupha, sang dingin zong i ngaihsutna in i lamet ngei lo thuphate tawh Topa in hong kalsuanpihnate gawmkhawm in ah lungdam kohna khat a nei thei hi hang cih tua hong pulak nuam ing. In ah tuni lungdam koh biakpiakna i neih theih nading in ah, den a kong cihsa mah bangin ah, hih bangin ah hun hong gelsak sianu a kipan in ah upa makaite tungah nakpi tak lungdam ung. Bek tham lo in ah a gel bek a si hi hang a, hong sepsak ding, hong bawlsak dingte mah hong gimpih in ah, ei i nuam tak a i kikhuaphih thiat laitak mah in ah, zan ni a kipan in ah anbuk lamah meikhu, khualum meikhu teng thuak in ah, zan ni a kipan in ah hong sep hong bawlsak, hi ta leh tua ma in ah gante hong zonsak, hong vansakte a kipan, zan ni a kipan in ah hong gimpih, hong tawlpih khempeuh le tuni in ah zong zingsang a kipan in ah hong seppih, hong bawlpih, bangci dia, anbuk lam tavuan hong laksak, a sem a bawl mimal khempeuh tungah zong kote thuk zawh loh thupha Topa mah in ah hong thuk kiksak nadingin ah ka thungetna uh hi. Nakpi takin ah amau tungah zong lungdam ung. Tuni in ah amau huansa gim, meikhu sa lakah khua-ul sa tawh, hi ta leh tawh a buaina uh meikhu kawmkal ah a buai in ah nakpi takin hong sepsak, hong huansak uh a lim mahmah dingin ah tuni in ah a kikhawm khempeuh hi i kham dingin ah an le meh hong huansak uh ahih manin ah, tua zong tua den in ah secretary in hong pulaksa mah bangin ah kuamah kikhop man ciangin ah kuamah ciah lo in ah, hih a kiluikhia lungdam kohna ankuangte na vekpi mah un ah nong um kimsak ciat ding un ah, hih mun panin ah a kuamah peuh hong zawn ing. Nakpi takin ah lungdamna hong pulak ing. Tuni in ah lungdam koh biakpiakna khempeuh Topa in a siangtho a namtui biakpiaknate in ah hong sansak nading le hih bangin ah thupha i sanna hangin Topa hoihna, Topa hehpihna bek hi. Minthanna pahtawina khempeuh Topa tung mah ah ap kik zaw hang. Tu laitak zong ka dinmun uh nong theihsa uh hi. Tuni, tu sungteng zong na theihsa mah un ah gengen zong kul nawn lo in ah ka omna uh khua khat a om hi hangin ah inn ah ki-om thei nai lo, mun dang ki-om ahih manin ah zong mailam ah zong suak taktak manin ah biakpiak kikhopnate a kipanin ah biakinnte mah ah hih bangin ah Topa phat theihna i neih theih pen a mawkmawk ahih lohna mate, zingsang i thawhnate zong a mawkmawk ahih lohna, a ihmu suak tampi omna mate, khuasung khat a om napi in biakinn i pai theih lohna cihte a kipan zong i ngaihsut takteh a kikhawm theite, a pai theite, i hunte a manphat zia, Pasian hong it zia mate, nakpi takin ah mailam ah Topa sungah kum thakte sungah a beisa hunte san mailam i kalsuanna ah Topa deihna bangzia tawh a kalsuan zo ding le i hunte nuamtaka i zat theih hun laite Topa adingin ah i zat kim ciat theih, i zat kim theih tek nangin le a manpha in ah Topa ni le hunte ah i zat kim theih dingin ah hih mun panin ah zong tha hong pia nuam ing. In ah mailam ah zong kum khat khit kum khat Topa in ah hong kalsuanpih nading, hong makaih tawntung nading le tuni ciang dong bit takin ah hong kem Topa mah in ah mailam i kalsuan nading khempeuh ah Topa in ah hong kalsuanpih, hong makaih in ah hong gualzawhpih tawntung nadingin ah zong thungetna ah hong phawk un cih tua teng ken hong pulak hi ning. Nakpi takin ah lungdam. Solo pi ong sa nung. Ka sak ding lau pen Nopna Pasian ci hi ding. Pasian ta takpi kiniamkhiat in, mi khempeuh mawhna hong puaksak ding. Leitungah mi bangin hong pianna thu lamdang si e. Hong pai un, phat khawm ni, hong pai un, dia ciat ni. Ei tawh hong om khawm den dingin Emmanuel Pasian. Lamdang thu lakpa, aw vanglian Pasian, tawntungpa nopsakna kumpi naungek hong suak zo. Vansang belna Pasian minthang hen, leitung a dei mi tung nopna om hen. Hong suak kumpipa pahtawi ni, takpi kiniamkhiatin, mi khempeuh mawhna hong puaksak ding. Leitungah mi bangin hong pianna thu lamdang si e. Hong pai un, phat khawm ni. Hong pai un, bia ciat ni. Ei tawh hong om khawm den dingin Emmanuel Pasian. Lamdang thu lakpa, aw vanglian Pasian, tawntung Pa nopsakna kumpi naungek hong suak zo. Vansang balna Pasian minthang hen. Leitung a deih mi tung nopna om hen. Hong suak kumpipa pahtawi ni. Lungdam kipak ni. Lamdang thu lakpa, aw vanglian Pasian, tawntung Pa nopsakna kumpi Jesu hong suak zo. Vansang balna Pasian minthang hen. Leitung a deih mi tung nopna om hen. Hong suak kumpipa pahtawi ni. Lungdam kipak ni. Hong suak kumpipa pahtawi ni. Lungdam kipak ni. A lungdam lo kua om ding hiam? Lungdam kipak ni. Topa suah lungdamna la tawh pahtawina hong nei hi. Siamah Cing Si te unau tungah Topa in thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam hang. Tuni-in ah thungetna dingin ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Rom a lian 18, a neu 36. Bang hang hiam cih leh na khempeuh ama piansak hi a, na khempeuh ama hang le ama minthan nading bekin a om ahi hi. Mi khempeuh in Pasian phat tawntung ta hen. Amen. Hih i simkhiat Lai Siangtho om mah bangin ah tuni-in ah a piang na khempeuh Topa hanga piang hi a, eite mahmah zong ama sung panah a piangkhia hi-in ah, tuni-in ah ama minthan nading bekin ah a nungta hi hang ci-in ah hih Lai Siangtho in hong gen mah bangin i Topa Jesu suahna tuni-in ah lungdam mahmah hi hang. Hihte zong Topa in ah ei a ding mah na vaihawmsak bek tham loin ah, hihte a muak dingin le a lungdam dingin ah i nuntakna mahmah hong hawi laina pen ama minthan nading mah in ah zong hong hawi lainate zong a thakin lungngai kik in ah, mi khempeuh in Pasian phat tawntung ta hen a cih mah bangin ah, tuni bek ahi lo, nisimin ah Topa phat zo tawntungte hih nadingin ah zong tuni-in ah i thungetna ah lungngai khawm leng lunggulh hi hang. Tua hi-in ah, ahih manin ah tuni pen kum 2022 a dingin ah biak kikhopna i Ciimnuai a dingin ah a tawpna pen hong hi ta ahih manin ah, hih kikhopna sungah zong nakpi takin ah lungngai kik in Topa hong piak thuphate simin, nisim nuntaknate ah Topa deihna tawh kituak lo nuntak zia i neih khaknate om leh zong, tuni-in ah hih i thungetna hun sung mah mawhmainate ngenin, mailam nuntaknate ah i zak kammal om mah bangin ah Pasian minthan nadingin ah a nungta ngiat i hih nadingin ah Topa in thupha hong piak nading ci ahi zongin ah, lungdam kohna, mawhsutnate ahi zongin, mailam nuntak ziate ki-ap nadingin ah i vekpi mah in ah, lungsim ah a suak bangbangin ah thungetna nei khawm dingin ah hong zawn ning. I vekpi in ding lamin ah thungetna nei ni in ah, a tawpna ah keimah hong khup ding hi. I vekpi in ah lungdam ko khawm ni. Halleluiah, halleluiah, a nungta vanglianpa Pasian. Lungdam mahmah ung Topa, minthanna le vangliatna pahtawina kici khempeuh nang a hi ta hen. Pa Pasian, tuni-in ah leitung mite nong it luat manin ah na tapa neihsun Topa ka Pasian aw nong piakkhiatna, Pa Pasian aw, vantung tokhomte nusia in, vantung nopna khempeuhte nusia in ah, Pa Pasian aw, leitungah Topa gentheih haksatnate thuak dingin, Pa Pasian aw, mihing bangin nong piankhiatna, Pa Pasian aw, lungdam bawl ci-in ah Topa hih Christmas hun sungah ko na tate teng hih bangin ah Topa nong itnate khatvei lungngai kik in, nong piak thuphate simkhawm kik in leh, Pa Pasian aw, mailam nuntak zia dingte Topa ki-apkhawm thei lai dingin hunpha nong ngahsak man Topa nuam mahmah ung. Lungdam ung Topa ka Pasian aw, kum 2022 a dingin Topa aw, December kha 25 ni Topa tuni biakpiakna in, Pa Pasian aw, halleluiah, Topa kum lui-ah ka nusiat ding uh biakpiakna hun tawpna pen ahi hi. Hih hun sung khempeuh ka lungngaih kik uh ciangin Topa, na tate tungah Topa ka Pasian aw, nong piak thuphate kicingsa ung. Pa Pasian aw, lungdam koh ding lo ngal leiba dang neisak lo na hih man Topa nuam ung. Kote kidop zawh man leh Topa, kote pil man siam man, kote hoih man phat man leh Topa, kote neih man lam man leh Topa aw, kote kidop zawh man tawh Topa a nungta hi lo in ah, ka zak uh nangma kammalte mah bangin ah na khempeuh Topa nangma sung pana piang hi a, nangma hang bek a piang in ah nangma minthan nading hi na cih mah bangin, ko na tate zong Topa ka Pasian aw, nangma phalna tawh tuni dong mah Topa nuntakna hute ngah bek tham loin, na minthan nadingin nong hawilanate zong a thakin phawk ka hih manun, na tungah lungdam hong ko phapha ung. Lungdam mahmah ung Topa, halleluiah, ka nuntak hun sung uh ka et uh kik ciangin Topa, nangma deihna tawh kituak lo ngaihsut khialhna, nangma uplahna tawh kibang Topa nuntak ziate leh, Pa Pasian aw, halleluiah, Topa, ka khut uh panin Topa nangma deihna tawh kituak lo sepkhialhna, ka khe uh panin Topa nangma deihna tawh kituak lo kalsuan khialhna ka neihna khempeuhte uh zong mawhmaina nong piak dingin zong a thakin kong ki-ap phapha uh hi. Lungdam ung Topa, tuni-in ah nangma nong suahna tawh kizui-in hong tonkhawm ahi Topa ka Pasian aw, nopna, daihna, suahtakna Topa ka Pasian aw, ki-it kilemna thuphate, Pa Pasian aw, leitungah Topa na piansaksa mihing khempeuhte tungah, gam khempeuh ah Topa hih thuphate nong tunsak dingin zong hehpihna kong ngen uh hi. A diakin Topa ka Pasian aw, ka tenna gam uh ahi hih Kawlgam mahmah zong a thakin thupha hong pia inla, Kawlgam leitangah Topa ka kisap uh ahih leh Topa, daihna thupha Topa kisam mahmah ung. Pa Pasian, nisim ka nuntaknate uh ah lauthawng in ahi zongin, patau in ahi zongin Topa, dipkuai in ahi zongin ah Topa ka Pasian aw, ka kim ka pam uh Topa, ka zak uh Topa a ging thu le late hangin ahi zong Topa, lunghimawh thei zelin ka omnate uh panun, tuni-in Topa ka Pasian aw, daihna takpi a pia thei Topa Jesu, tuni hong suak Jesu in ah hih thuphate Topa mimal kim tungah nong tunsak dingin ah hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, hih tawh kizawi tawnin Topa ka Pasian aw, tu laitakin Pa, halleluiah, Topa, mundangah, gamdangah Topa kihemkhia in ahi zong Topa, a inn lum lo lumte uh nusia in Topa, galtai a om na tate mahmah zong, Pa Pasian aw, halleluiah, kote in ah hih bangin ah lungdam bawl ci-in ah Topa nangmah min phatin, lungdam takin ne in dawnin Topa nangmah min kong phat laitak un, gamlakah Topa ka Pasian aw, halleluiah, Topa, gentheih haksatnate tuakin Topa, khuadam khuasikte sungah ahi zongin Topa, nisa khasa nuai-ah Topa ka Pasian aw, natna satna tawh Topa a om zong tampitak om kha ding uh hi. Amaute zong Topa ka lungngai uh hi. Amaute zong nangman hong phawksak inla, ni khat ni teitei ciangin Topa, a inn lum lo lum tek uh ah Topa, lungdam maitai takin Topa ka Pasian aw, tung kik ciah kikin Topa, na piak thuphate a sim kik thei dingin zong, tuni-in ah galtai a om Topa, ka unau ka sanggamte uh, Pa Pasian aw, ka phawk mahmah uh hi. Topa, amaute tawh zong nangmah suahna lungdamnate Topa ka Pasian aw, amaute lungtang sungah na tungsak dingin ah Topa hehpihna kong ngen uh hi. Lungdam ung. Tua bek tham loin Topa, tuni-in ah hong suak Jesu tawh hong tonkhawm ahi Topa, suahtakna thupha mimal kim tungah kisam mahmah ung. Aw, a diakin Topa ka Pasian aw, thu le la Topa ka Pasian a tuamtuam, aw Topa, pokmah a tuamtuam thuah in ah Topa, thonginn sungah Topa ka Pasian aw, matna henna thuak a om na ta tampitak om hi. Pa Pasian, a thohkhan sungah Topa, aw, thonginnpi sungah Topa, yebet sakhante ah, aw, a ce thoh a omte khempeuh tuni-in ah nangma kiang pan a hong pai Topa Jesu tawh hong tonkhawm suahtakna thupha hong tungkimsak in. Pa Pasian aw, mihing a pumpi Topa kihen in ah, aw, thonginn sungah om ta kei mah le ung Topa, ka lungsimte uh kihen in Topa, aw Topa, a suakta thei lo Topa, aw, mite lungdam bangin ah lungdam thei loin Topa, ka omnate uh panin zong Topa, tuni-in ah, Aw suahtakna Topa ka Pasian aw, Jesu nangma suahna tawh hong tonkhawm hih thupha, Pa Pasian aw, thonginn sungah om na ta mimal kim le Pa Pasian aw, lungsim Topa a suakta thei het lote tungah tunin nangma suahtakna thuphate nong tunsak dingin hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian lungdam ung, Jesu a suak Topa Jesu nangmah tawh hong tonkhawm damna thuphate zong Topa tunin ah ka lunggulh uh hi. Mi tampi takin Topa dam nading lunggulhna tawh, aw sikhan a tuamtuam ah zato in ah Topa mundang gamdang leidang nangawn ah sum le pai bei in ah, aw dam nading Topa lunggulh in a zuan mi tampi tak om hi ung. Pa Pasian ka lupmun tek tungah zong Topa damlohna hangin Topa a thum a tau mi tampi tak ka om uh hi. Hihte khempeuh tungah zong Topa nangma damna thupha, aw Topa tuni hong suak Jesu tawh hong tonkhawm damna thupha nong tunsak dingin Jehovah Rapha nangmah kong sam uh hi. Lungdam ung Topa ka Pasian aw, ki-it kilemna thupha kisam mahmah ung. Pa Pasian aw, khat le khat kitelkhialhna panin, aw khat le khat Topa ka Pasian aw, kimuahsak nopna pan ahi zongin, aw Topa ka Pasian aw, hale Topa, aw kiphatsakna ahi zongin Topa, kipilsakna, kineihsakna le, aw Topa ka Pasian aw, tungtuan nopna hangin ahi zong Topa, ki-itnate a kiamna tungtawnin Topa tunin ah, aw leitungah Topa ka Pasian aw, kilemna om nawn lo hi Topa. A diakin Kawlgam leitangah a piang thute hangin zong tunin ah ka kisap pen uh ahih leh Topa, kilemna kumpi Jesu nangmah hi. Tua ahih man Topa Kha Siangtho aw, tunin ah, aw hong suak Jesu tawh hong tonkhawm ki-it kilemna thupha Kawlgam leitang le Topa ka Pasian aw, ka pawlpi kim uah, ka innkuan kim uah, aw nong tunsak dingin zong hehpihna kong ngen uh hi. Lungdam ung Topa ka Pasian aw, tunin Cimnuai na tate, Pa Pasian aw, halleluiah, hih zah bang nangma min kong phat theih manun Topa lungdam mahmah ung. Hih kipawlna Topa tuni dong mah nangma thukimpihna tawh, Pa Pasian aw, nangman kum khat khit kum khat nong tonpih a, Pa Pasian aw, halleluiah Topa, mual tunga Topa kilam Topa khuapi bangin ah, aw nangma khuavak a tangsak tawntung Topa pawlpi kipawlna nong suahsak lai dingin zong hehpihna ngen ung. Hih CCF ah Topa nangman tuucing dinga nong piak siamah nu a kipan amah le innkuan ahi zongin Topa, pawlpi makai khempeuh Topa, numei lam pan, khangno le Topa si lam pan ahi zongin, pawlpi innkuan kimah Topa ka Pasian tunin hong suak Jesu tawh hong tonkhawm lungnopna, daihna, suahtakna, damna Topa ki-it kilemna thuphate hong tungkimsak ta in. Pa Pasian nang na hoih hi, nang na biaktak hi Topa, nangmah na muanhuai hi. Tunin ah zong lungdam kohna a tuamtuam Topa ka Pasian nek le dawn piakkhiatna tawh ahi zongin, aw Topa ka Pasian aw, biakinn zepna pakte a kipan Topa sumpi piakkhiatna ahi zongin, hun le nai pia khe ngiat a Topa biakinn siangtho sung zuan a ta mimal kim mahmah zong, Pa Pasian aw, tunin ah, aw hih piakkhiatna in Topa a mawkna hi het loh nadingin, Pa aw, nangma kamciamte mah bangin ah Topa a zah tampi in ah Topa nong thuhkik nadingin zong hehpihna kong ngen uh hi. Hih biakpiakna sungah hong pai na ta mimal kim kha kitangsapna tawh kibang lo kha ding hi Topa. Damna lunggulhna tawh ahi zongin Topa, aw Topa ka Pasian aw, lungneu in ah Topa, aw khatvei Topa lungkia in ahi zong Topa hong pai zong om kha thei ding hi ung. Pa Pasian aw, kote kitangsapna le kote, Pa Pasian aw, ka lunggulhna tawh nangman na thei hi. Biakpiakna sungah den mahmah ciang kigenkhia ding nangma thu nungtate tungtawnin ahi zongin, nangma min kong phat nasate uh ahi zongin Topa kong phat lai nading uh, lasaknate tungtawn ahi zongin Topa thungetna a tuamtuamte tungtawnin mimal kim a hopih ngiat inla Topa, aw ka ciah uh ciangin Topa lungdamsa, maitaisa, cidamsa, suaktasa in Topa a ciah kim dingin zong thupha nong pia lai dingin hehpihna kong ngen uh hi. Nong ompih thupha kicing mahmahte tungah lungdam ko kawmin ka Topa i Jesu min suang ki-apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. A masa in ah Lai Siangtho mun khat sim phot tawng. Hih Melkhizedek sia Salem khuapi kumpipa hi a, a sang bel Pathian thiampipa ahi hi. Abraham sia kumpi li tawh kisimin ngal zo a hong ciat ciang Melkhizedek tawh kisi a, Melkhizedek in thupha pia hi. Tua ciang Abraham in ngalte i neisa a lah theampo tung pan seh 10 sua seh khat ama a pia hi. Sungpi apna nei tawh. A vanglian a thiangtho kote nisim nuntakna hong cing hong kiam Topa, Topa hih bangin hunte suahtak ngawl het kawmkal panin Topa Ciimnuai na tate sahpan tangpan kikaikhawm kik in hih bangin Topa nangma suan ni pian ni ci-in kote tepte ahi December tha ni 25 nite cidam ta in Topa nang na muak kihsah zah kik theihna tu hun pha hun nuamte nong pia ahih manin a masa phit belin Topa na tunga lungdam thu hong ko masa ung. Topa mimal khat simin nisimin Topa nang na cidamnate nong pia, tua cidamnate tungtawnin kote sep le vawh zon le vaina tuamtuamte panin Topa thupha ka san nute Topa sim kik in tuni-a nang mai-a kong lui kik uh ahi seh 10 sua seh khat ahi zong, sumpite ahi zong, building tete a kipanin Topa piakkhiatna tuamtuamte ahi, Topa tha le ngal tawh ahi zong, pilna le thiamna tawh ahi zong, Topa hun le vai tuamtuamte Topa nangma tungin a zangkhiatte mimal khat sim dingah Topa nang na thuphate hong piahsah ta in. Topa thu beh tham ngawlin Topa nang na ngahna sangin piakkhiatna in Topa thupha om zaw na ci bangmah in hihte piakkhiatna tungtawnin Topa a pia mimal khat sim tungtawnin Topa nang na cidamnate ahi zong, tha cidamnate ahi zong, thinnop suahtaknate ahi zong Topa nang na hong piahsah ta na Topa amate maisang i a zon a vaina thute ah zong Topa nang mai kongte kihong kik in thupha a sannate ahi zawh theihna tu le Topa a limci a namtui a sangtah piakkhiatnate ahi theihna tuin na khut thiangtho sungah ap in thu hong ngen kei hong sangtan Topa Pathian aw. Amen. Khuahunte hong kikhelin phalbi hong tung ta. Singtehte kidang e, vukte zong hong kia. Christmas music king le late ka sak ciang, Jesu hong suah hun hong tung ta. Tanglai kamsangte genkhol bang tun hong tangtung ta. Leitung mite ading nuamna hong tung e. Bethlehem khua aw nang sung panin Kumpa hong suak zo. Christmas tuang hong tung ta, lam bang pang ni, Messiah i Kumpipa, kumpite Kumpi, nang le kei Kumpa Jesu, dawnin kipak pen ni. Lungdamna kumpi, nopsakna kumpipa. Lamdang thulakpa, vanglian Pasian tawntungpa, nopsakna kumpipa. Hong zuak zo. Christmas tuang hong tung ta, lam bang pang ni, Messiah kumpipa, kumpite kumpi, nang le kei Gumpa Jesu, dawnin kipak pe ni, kilemna kumpi, nopsakna kumpipa. Christmas tuang hong tung ta, lam bang pang ni, Messiah kumpipa, kumpite kumpi, nang le kei Gumpa Jesu, dawnin kipak pe ni, kilemna kumpi, nopsakna kumpipa. Oh, kilemna kumpi, nopsakna kumpipa. Oh, kilemna kumpi, nopsakna kumpipa. Lungdam ei. I vekpi-in ah lang ni hiam, namsau sang hiam zaw, Pasian kammal, Lai Siangtho kammal i dinsa in ah a kidawngin simkhawm ni. Herod in Judah gamah kumpi a sep hun laitakin tua gam sung Bethlehem khua-ah Jesu a suak hi. Kumpi Herod in hih thu a zak ciangin lamdang sa mahmah a, Jerusalem khuami khempeuh in zong lamdang a sa ciat uh hi. Tua ahih manin Herod in siampi liante le thukham hilhsiate khempeuh kaikhawm a, koi lai-ah Khrist suak ding ahi hiam ci-in a dong hi. Judah gam a om Bethlehem khua aw, ka mi Israel-te a uk dingin nangma sung panin ukpa khat hong piang ding ahih manin Judah gam a uk khuate lakah a neu na hi het kei hi. Inn sungah amaute lut uh a, naungek le a nu Mary a mu uh hi. Simkhawm ni. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a ngen hi. Tu kik ni. Ngaklah pen ni ahi, tuni Eden a lungdam i kohsa mah bangin ah Topa'n hong hehpih. Topa'n hun hoih hun nuamte ngahsak in ah, lungdamna mah tawh hih ni hih hunte hong zangsak a, kuamah sihna dak a ging zong om lo, zato lum delh loh phamawh kuamah zong hong omsak lo ahih manin ah Topa tungah i lungdamnate, Jesu hong suahna hangah i lungdamna a liat mahmah, i lungdam mahmahna a san mahmah banah hih leitungah cidamnate a kipan, huih siangthote a kipan, tui siangthote a kipan thupha hong pia a, a ging a ham tuamtuam, a gin ngaih, a gin ngaih lo ahi zongin ah kikapna, kidonate a kipanin ah, pulnatna a tuamtuam panin Topan hong kepnate zong i lungdam nading, lungdam koh ding thupha taktak hi ci-in ah den a, Sia Sum in a gen mah bangin ah i lungdamnate hong liansak Pasian hi-in ah, hih lungdam bawl pen bawl kul maw, bawl kul lo cih khawngin ah zong, mipil tampi, makai tampi takte zong kinialnial, bawl kul kei a ci tawh, bawl kul mah a ci tawh in ah amau i bangci dia a hang maw, amau a bawl kul a sak lohna hang ahi zongin ah bawl kul a sakna hang zong a tuamtuam bel gen tek mate amau nei tek uh hi. Ahi zongin ah lungdam bawl i cih pen mihingten i bawl a, i bawl kei zongin ah, lungdam bawl ka cih ciangin ah sagawhna hi lo maw? Sagawhna hi lo in ah hih lungdam bawl mah suak. Hih gangawhna tawh ahi lo a lungdamna maw? Tua pen en i bawl a, i bawl kei zongin ah Pasian in ei a din hong bawl masaksak ahih manin a bawl masa penpen Pasian, lungdam bawl pen Pasian i bawl ahih manin ah ei bawl zawh hi peuhmah lo. Ei sagawh zawh man, ei teng kithuttuak a, tua cih ni, tua cih ni i cih zawh man, i hauh luat man, i neih luat man hi lo zaw in ah Pasian ngiat in ah i lungdam nadin hong vaihawmsak ni ahih manin ah lungdam koh loh a phamawh hi. Hih lungdam bawlna tawh kisai pen ei vaihawm theih khat zong om lo. Topa aw, na tapa mi bangin hong paisak in ci-a kuamah a ngen, a thum, an tang zong kuamah om lo. Hi napi hangin ah Topan bangci leh ka mite lungdam ding ci-in ah Topan hong ngaihsut saksak, hong gil saksak in ah tua tungtawn in ah, bangbang ahi zongin ah hih ka tate pen hih bang tawh hi leh a vekpi vua meikuang sung, hell meilipi sung a tung gai ding uh. Amau tu mah bangin ah lampial khin mate, a paina uh zong koi teng tung a, koi teng ah om a, bang an ne cih nangawn thei lo. A omna mun nangawn vua a man lam zong thei lo. Hih i Lai Siangtho sungah Luka lian 19na bangah ci lehang manna nam thum i gen theih zel, i simsim mah bangin ah tapa taimang om, tua ciangin ah tumang om, tua ciangin ah summang om in ah, hih tapa taimang pan bel a man lam thei e. A thuman loh lam inn pan a pua pialkhia nuam ngiat, a pa kiangah a gam teng ngen a, a paikhia ngiat ahih hang tuah pha lo ahih cianga a tawpna a pa in mah hong lungngai kik in ah ama thu a kisik kik in hong ciah kik thei. Ahih hang tumang bang ci lehang a man lam thei e, hamham, a lawmte samsam mai, a pute a cingte sam hamham hamham. Ahih hang kei mang i ngei ci-a kikoko. Ahih hang ama thu a ciah thei lo, ama thu a a lawmte kiang zuan thei lo. Tua mah banga hih summang zong pen ham zaw ham thei lo hi lai maw, tumang bang ci leng ham thei zaw deuh lai. Hia om i ngei ci-in kiko thei lai. In a zongta ding bang tawmkhat phatuam zaw deuh lai. Ahih hang summang bang peuhmah pen a man lam zong kei a mang hi veng aw, hong zong ve vua, hong tawm ve vua zong ci thei vet lo. Tua bang dinmun tawh eite pen a mangthang Pasian kiang pana gamlapi a pial khin. I mel a hoih mahmah hang, i hauh mahmah hang, i kam a siam mahmah hang, i zonzawh mahmah hang, i sanzawh mahmah hang, ei pen Pasian kiang pana Pasian mi mangthangte, a taimangte, kei tawh kigamlate, ka galte, kei hong langpangte, kei hong it lote, ka itna huang sung nuam a sa lote ci-in ah Pasian ei hangin ah khasia mahmah ahih manin ah bangci leh ama kiang tung thei kik ding cih tawh Pasian in eite hong zonna pen hih lungdam ni hi maw. Tuni in ah 25 ni in ah leitung bup in ah, tunung in ah CCWF te in ah lungdam bawl, lungdam bawl hi lo, lungdam koh thungen. Lungdam bawl malep mah suak ve maw. Inah nute an ne khawm inah tua tengah nute thugente pen thangah huai thei lua e. Ken khatkhat a na lungdamna uh hong pulak vo ci inah, tua pulak in thangah huai thei lua inah, tua bangah zato a siavuan maw, siavuanpi panah bang ci hiam cih leh, hih lungdam bawl 25 pen leitungah thakhat thu a pawi kibawl bang biakna mah om kei, koimah om lo inah, leitungah ni kibang mate, tua ni lianna leitung bupah pawi a kibawl khawm pen hih ni bek ahih maninah bawl theih loh ding hi ci zazen ci inah, en bang kiphawk kha khol lo, kingei na seh. Aw, a ni tung e. Kuan tu kum vak a go ta maw, kuan a pia ta maw, pawlpiten sum dong ta maw cih khawng hi lele maw ei a pen. Kua bang la sa ding, Kawl la maw, Mang la maw, Zo la cih khawng hi lel inah. Ahi zonginah hih pen a ngeina kituat lua hi mah, i lungdam zah dinginah kilungdam lo, ngaihsun taktakinah, thuk taktakinah lungngai lehang, bang hang hih Pasian in nang le kei hong it hong zong a hong pai zenzen hiam cih pen, Pasian hong itna hanginah nang le kei mi hampha i hihna pen lungdam loin om thei lo ding. Kei hihna tawh koimah a kim ciang tung, innkhum dawn zong a tung zo lo, vantung gam cih thadah, Pasian maipha cih thadah, Pasian hehna thangpaihna, na hoih khat sem ding ci leng, tua na hoih khat ka sep nading tungtawna ka hansuak, ka hehsuak, amau bang hih, amau bang hang hih lo, amau bang hang tua cih, amau bang hang awlmawh lo, bang hang kei bekbek hong hihsak khawng cin, i hehsuak in mawhna tam semsem inah, thu hoih thupha peuhmah, Pasian maipha ngah nading, Pasian lungkim nading peuhmah kibawl thei lo, kibawl zo lo ahih manin Pasian piang mahmah kei ei. Hih ci om leucin noteng a man emsa, a sisi, a mangmang, a papai hi ta uh cei ci-inah Pasian in a tapa Jesu hih leitungah hong sawl hi. Hebrew khuh pian ka khua sik kei inah, den thapai bang ka ling, a ling ziahziah e, ka khua sik. Kong pai dinga zong lupna tung mah pana puanza silhnetna tinah, tu kum bup sungah ka ngaihsut ciang ka cinat bel na om khol lo e, tuni sese, zan ni, zan hal ni hiah mual tungah i sanggamten lungdam bawl hong sa maih cianga tua pai inah amau a pua bawl e maw, vot peuhmah e, vot peuhmah inah nai 4 khawnga hong sam pan lai e cianga tua khuadam lian, khuavot lian teng va thuak inah, tua hang zong bel hi tuan khol ken cin ka lawmte, a thuak veve zong dam mu ai ciang maw. A thuak veve zong, a na lo zong om veve ai ciang. Inah tua ka lutangna, siamah San Niang in zatui hon khat hong pia, siamah Nem Muang in hong pia, tua teng bakin zan nitak bang bel lai zong sim zo vet lo, Lai Siangtho zong lem inah, mit hak zo vet lo, lum inah, zingsang zong tho zo vet lo, khua ka phawk hang zong tho zo vet lo. Ka khua sik inah ka ci na kei in tua zatui teng zong kham kai tam. Bang ka cih peuhmah tam ci, zani zong tawm hong phinphin pian aih cianga, bangbang ai zong Sanpa nang na kiging hong, kei pen ci sia keng ei. Tua ngen ka bat leh ding zo lo zong hi ziau thei cia hiang ka thangpai lua e. Jesu kei hong gum ding, Jesu kei hong hon dinga hong pai Jesu in ka kha bek hong gum hi lo a, ka taksa, ka thazawng khalna khempeuh zong hong gum, hong hon, hong lamto dinga, hong kaikhia dinga amah vansang pen paninah leitungah hong pai hi a, kei hih inn paninah hih puanza nuai pan paikhia a puanlum a thuapthuapin silh leng bang phamawh a, ze-etna hi ci-inah tua teng tawh hong kalsuan inah tun zong hong ding hing in ka khuh zenzen a, gen theih kei leh no teng sam ziauziau ding maw. Tuni bel i vekpi a lungdam bawl a bawl i hih maninah, nute lam pan khat inah lungdam bawl na thangahna hong gen vo ci ahi zonginah, pate lam pan, khangnote lam pan, pite lam pan ahi zonginah lungdam bawl tawh kisai inah na lungdamna uh ahi zongin thupi na sakna hong gen vo hong ci a, no teng zong hong sam ziau thei maw. Inah na kiging tek vo. Hebrew a lian 10 a neu 5-na ah, tua ahih ciangin leitungah Khrih hong pai ciangin Pasian kiangah ganhing le khawhsa tawh biakna na deih kei a, keima hong biak nadingin pumpi khat nong vaihawmsak hi. Meihal biakna le mawhmaisak nadinga biaknate tawh nang na lungkim kei hi. Tua ahih manin thukham laibu sungah keima thu a kigelh bang tektek mahin keima hih ding nong deih bang tektek ahih dingin ka hong pai hi, Pasian aw, ka ci hi. Tua ciang Jeremiah a lian 29. Neu 13 ah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. I simkhiat Topa kammal tuni-in ah i tan ciat a ding Topa in a thakin vanglian takin hong zatsak ta hen. Mimal kim a dingin ah Topa tawh i kimuhna, lungdamna bucing i ngahna, Pasian hong sepsaknate tel a, ei tha muang lo a, ei hoihnate suang lo a, Pasian tungah a kinga vilvel, Pasian tungah lungdam a ko nuntaknate i theih nadingin ah Topa in thupha hong pia kim tek ta hen. Ka lungdam, ka gen theih den kei maw, kum sim a. Inah zong hi sa mahmah e, kituak sa mahmah se inah. 1969 hin kei suah kum tawh kibang lian lai ahih cianga maw, tua bek mah ciamteh thei e. Thu dangdang, thu hoihhoih ka ciapteh hang zong mangngilh pahpah inah. Tua pen US American te i tamada maw, Richard Nixon inah a tangko khiat, lungdam lua hang ei American gambupi i hamphat dan, Pasian hong tawisan dan, i pil dan, i hihzawh dan, i nasiat dan, Russia te ahi zongin ah gam dangdangte in kum tawn kha tawna a hanciamciam uh, khapi tung tun ding, khapi tung sik ding, a hanciamciam uh, a tun zawh lo uh, a sik zawh lo uh. Tuni inah ei tung inah ei hih American gam mi maw, Armstrong le Aldrin te khapi tung va sik thei hi ci inah angtang tak inah TV sungah maw, radio tawh ci nia inah khut beng ziahziah, awng ziahziah inah tua gualzawhna pen nih bek a tung hi napi, a gambup vua amau ngah, amau a pil, amau khapi tung a sik mah banga kituat pah, pom pah, lungdam mahmah un awng ziahziah uh hi. Ahi zongin ah Billy Graham leitungah thugen siam minthang penpen hong sihsan khin maw, kum 90 le cih khawnga hong nusia khin Billy inah. Himah napi inah hih pen kumpipa thupulak zong, thutangko zong bel khial hethet kei na ven. Ahi zongin ah tua sang lamdang ka sak zawk pen ken leitung panin ah khapi tung sik pen sawtpi hanciam hi a, sum le pai tampi bei a, mi hih zawh loh khat, tangthu khat, thupi pen khat ahi zo hi tei na ve hang inah mihingte hih zawh hethet loh ding, mihingte neih le lam tawh zong a kivaihawm zo vet loh ding, mipilte kiluttuah inah, guhtui kang liang inah i kikum zong inah cikmah hunah a piang ngei lo ding. Vantung Pasian tuuno, Pasian Tapa Jesu pen leitungah Bethlehem khua ah hong suak inah a khe tawh hong sik mahmah, tua mahmah ken lamdang sang, tua sang a thupi zaw, tua sang a lamdang zaw, tua sang a kipahhuai zaw le tua sang inah a angtanhuai zaw ken thei keng ci inah Billy inah tua bang inah lungdamna thupatna inah na zang hi. Tunin hih takpi hi nang le kei hoihna tawh i ngah zawh loh ding i gengensa mah bang inah lungdam hong bawlsak Pasian, hong lunghimawh, nang le kei hong khual, nang le kei hong hehpih, nang le kei hong lainat, nang le kei a ding inah ka sih le ka sih ci inah, mi bang inah hong piang den a, Hebrew lian 10 sungah i sim mah bang inah, hih bang inah a pian theih nading inah kei pumpi khat nong vaihawmsak hi ci inah Pasian Tapa kimlai mi, mi bang, mi tawh a kibang hi lo, mi tektek a hong suaksak a, nang le kei leitunga om, a uih a than laka om, a tualniam, pil i kisak pen zong Pasian mai-ah bangmah a gentak het lo. I hoihna zong, Isaiah sungah belpuan sia tawh kibang lel ci mate. Ei hoihna pen, ei phatna pen, i hihzawhna pen, i hanciam zawhna pen zong Pasian mai-ah bangmah ahi het lo. gentak ding, simtak ding a om het lo hi napi in ah, Pasian in ah tua teng khempeuh ei a ding vai hong hawmsak in ah, a Tapa pen mi bangin ah hong piansak manin ah, mi ahi a niam pen pan a sang pen tun hih tengah i tut hang, Jesu tuni a suak, kei a dingin ah Bethlehem khua a suak Jesu pen ka gumpa hi, ka tanpa hi, ka nuntakna hong ukpa, ka lungsim, ka nuntakna hong ita, ka khantawn in ah tavuan hong la dingin ah, itna sang pen a bei thei lo itna tawh hong it Jesu hi ci-a na pom na sana ahih leh, tuni in ah hih i biakinn sungah i om hang, leitungah i om hang, leimi hi nawn lo hi hang. Amen. Ei pen vantung Jesu in hong tonpih khitsa hi. Vantungah singlamteh tawh hong kaihsa hi. A luang a ban zangin ah eite pen vantung hong tutpihsa hi in ah, ei pen mi mawkmawk hi nawn lo. Pasian tate, mi siangthote, mi hoihte, Pasian itte, Pasian siltupte, ciapteh Kha Siangtho tawh a ciaptehte i hih manin ah, bang hun bang hun in ah, haksatna, sihna, manna, gentheihna, leitungah bang gal bang launa a om phial a, zinling in ah vekpi a kilumlet mang phial zongin ah, eite pen vantungah a nuamsa ding, a mang tawntung dingte hi hang. Tua dingin Pasian in hih bangin ah mihing pumpi bawlsak tawm in ah, mihing bangin ah hong piansakna pen ei sep theih loh Pasian bekin hong bawlsak theih lungdamna ahih lam tuni in ah khatvei phawk kik ni ci-in ah kizawn nuam hang. Jesu suahna pen lungdam bawl ci-in kum simin ah bawl, no zong bawl, ken zong bawl. A teek pen in zong bawl, a moi pen in zong, a naupangte bang ei sang lawp zaw lai, thei in thei lo in, Hosanna, sorry, Merry Christmas ci kei maw, Jesu suah lungdamna ci kei, awng ziahziah, Merry Christmas ci kei, awng ziahziah in ah. Van a sang belna ah ci-in lungdam ko ziahziah, nuamsa mahmah i vekpi in ah, lungdam bawl ziahziah hi hang. Hih lungdam bawl pen kum bangzah i bawl a, bangzah a nasia in i bawl a, bangzah a lungdam bawl bangzah vei i la phial zong cih ciang maw? Bang a hih lungdam bawl bawl nadingin ah, hanciamna ahi zongin ah, geelna hawmnate i nei phial zongin ah, tuni in ah Jesu i neih kei a hih leh i nuntakna pen pammaih mahmah, khasiat huai mahmah ding hi. Tutungin ah Sia Sumte innkuan in a neih val, a lam val hi lo, Topa thupha piakte hong sim, hong tuat, lungdam nading pen hong kuikui in ah, a nunga ka hun zat ah, bang hang no ko, bang hang no ko bang hi se. Ko hih bangah a kum zawn maw, lupmun tungah oxygen tawh ni khat a bung 20 bang oxygen a dikte nangawn in ka dam uh teh lungdam ko. No bang hang oxygen dik lopi lungdam ko lo, ci-a kong seng khawm a teh kong tona, kong phinna ci ni maw. In ah ko nangawn in lungdam ko ka hi uh leh, bang hang no a dik lote, zatui lei nangah sum pek khat zong a pai lo, sikhan a pai lote in bang hang lungdam ko lo, bang hang lungdam thei lo, cih zah donga banga le kong gen khak mah bangin ah, tuni in ah amau lungdamnate a neih val a lam val hi peuhmah lo hi. I lungdam ciang hong letkhia hi ziau maw. Leiba nei a zong lungdam a kiko thei. Lungdam i koh ciang pen Pasian lungdam mahmah in ah, lungdam i koh ciang pen Topa hih lungdam i cih khempeuh pen nang hang hi, hih zong nang hang cih lungdam i koh kei leh kei hang, kei hoihna, kei hanciamna, kei siam man, kei pil man, kei zon man, kei ginat man ci-a a tangko hi ta. In lungdam Pasian tungah liansakin lungdam ing Topa aw ci-a Pasian tungah i liatsak ciang i kohkhiat ciang ah, Topa nang hang hi, na ziak hi, nangma vang hi, nangma hoihna hi, na hehpihna hi ci-a lungdam a ko i hih manin ah, tuni in ah lungdam koh ding a deih ngiat Pasian ahih manin, tuni in ah lungdam bawl ni in ah, bangteng lungdam koh ding leiba ka nei kha hiam? Ka nuntakna ah, ka innkuan sungah, ka maban ah, bangteng ah lungdam ko a, bangteng ah lungdam ko kha lo, bang tengah lungdam a, bang tengah lungdam thei lo ka hiam ci-in ah ei le ei zong i kisittel ding Topa min tawh hong zawn nuam ing. Jesu suak in ah leitung mi khempeuh a dingah hong suak. Leitung mi khempeuh mawhna a mai nadingin ah Jesu hong suak ahih manin ah leitung mi khempeuh theih dingin ah hong kitangko hi. A suah laitakin i vekpi a i theihsa maw? In ah a masa in ah tuucingte kiangah kitangko hi. Tuucingte i cih pen i gengensa mah bangin ah a tualniam, ei banga i bangci dia, thatang tawh nasemte, pilna tawh khasum sang ahi lo maw, thatang tawh a hanciam a, thatang tawh a hahkatte pen, nasemte maw, a loh cian ci mai ni ei. Tuate pen tuucingte. Amau tuucin pen buaih ngah kul lo e. Tua cianga mel hoih zong kisam khol lo e, a tun tua zah pha ding cih khawng zong kisam lo, tan 10 hong ding cih zong kisam lo ahih cianga nasep nei lo peuh in ah tuucing, mihaute tuucinsak. A hiang tuucingte pen citak mahmah in a cihtak mahmah kei uh leh a nasep uh pen a tan thei maw? A nasem pi le pu a nei uh hi mawk ahih man, a pi a pute in pakta kei leh na khawl lo, na paikhia uh, nang pai nawn kei uh, hong kuan nawn kei uh a ci ziau thei ahi ve. In ah, bang permanent cih bang a om hi lo maw? In ah, tua ahih cianga amau pen gamlakah inn zong nei lo. Hih tengah lo no ei cih leh buk lam in ah tua a tu teng uh pai. Lo no bei ta ei cih leh hua lamah cin khat in va zong in tua lamah om ei cin tua lamah buk lam leuleu in om. Inn kician zong nei lo a, tua dana a pai kawikawi hi in ah biakinn pai hun ding zong nei lo. A tate uh Sunday school zong kahsak kha lo, kah man lo. Hih tuucingte bawah maw, tuucingte i dinmun pen a hehpih huai dan zong kisil ngei in um kei mai hi. Palestine khawng pen e, tui haksa mahmah lai e cia maw, tuikhukte bang Jacob-te, Isaac-te tuikhukte khawng kituh in lei kivuksak in cih khawng a tuamtuam tuikhuk tawh kibuai mahmah. Tui tawi kan an ding, tui tawi cih khawng mun tampi ah kimu ahih manin ah, hih tuuneite in ah tuikhuk nei in ah, tua ciang tuucing nei in ah, tua amau tuikhuk ah tu a pia hi in ah, nin mahmah ding, gep mahmah ding, pilna zong nei khol lo, amau teng mah kiphinphin kitawngtawng ding, thuman ding, cihtak ding, migit ding, it ding, hanciam ding, zakhan ding khawng amau om se lo ahih cianga amau thu zong ngen ngei kholin um lo kai ve. In ah, tua banga amau gamlakah a thapaite hi in ah, a tualniam mahmah a dinmun uh a hehpih huai mahmahte a dinga zong Jesu hong suak ahih manin, Pasian in ah, hihte in bang cih leh kei hong bia thei ding. Hih kei pen leitung buppi amau a ding zong a suak, amau a gum ding, amau a hon dinga kei zong hong suak ka hih manin, bang cih leh hihte in hong bia thei ding cih a ngaihsut ciangin ah, a mihaute pai in ah va gensak leh a mihaute thu zong um ngam lo ding uh, gilo lo mahmah uh. Ahih cianga maw, hei, no kua pai, bang hang gante hemsak, beisak, sisak, bang hang a khe bai cih khawnga a kihap ziahziah ahih cianga lau mahmah uh in ah, Pasian in ah vantung mite zangin ah hih lungdamna thu pen mikim theih ding deih ahih man vantung mite tungtawn in ah tuucingte tungah tangko, laulawp van vang a tan cianga lau luau, amau a lausa hi den e, mi hap, mi tot, mi tai a thuak den, hei cia a kihawl den kei ahih cianga maw, a kihap lala den kei cia, amau beh a lausa den kei. Tua kawmkal ah khuavak a tan tak cia lau luau in, a lauh tak cia vantung min, lau kei un, tuni in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khazih Topa a suak hi. Pai unla va en un ci-in ah hih vantung mite in hih lungdamna thu a masa penpen in ah pilna nei lo, neih le lam zong a nei lo, laitan a nei lote kiangah na tangko in ah, he, bang ei tawh kisai ki, hih bang i biak hang zong bang kilamdanna om ding ci peuhmah lo in ah, nidanga a gannote a taisan ngam lo, nidanga a gannote uh a sihkhak ding, a liamkhak ding, gamsate a nekkhak ding lunghimawh a, ihmu zong ihmu ngam lo a, zana lusu lianga a cingcingte pen vantung mite in Jesu suak hi cih a tangko khit ciang tukhong thei nawn lo. Lum khong thei nawn lo, om mawk thei nawn lo, a ut le mang hen, a ut le bei hen, a ut le ka nasep zong hong kihawlkhia hen, ka leiba teng zong ka loh zawh loh hang phamawh kei, ka puten hong it nawn loh hang zong phamawh kei hi. Gumpa ka biak khak mateng ci mah tai, kidelh ziahziah tai in ah Bethlehem khua bawngkuang sungah va bia uh. I gen theih zel mah bangin ah hih tu, amau tuucin tawh, tuukhawi tawh a nungta zaw uh ahih manin ah bawngbuk zong khat bek, mate, ganbuk zong khat bek zong a om ding hi, tuak khol lo e maw. Inn kim phial in zong ganbuk zong na nei mai ding e. Kei bang zing khawng ka ngaihsut a, hih ganbuk, tuucingte pai cianga a khuanawl pen ah a ganbuk na om pah in amau tawh lut a, a bia ziau khawng sa e maw. Ahi hang ngaihsun le hih tuak khol lo e maw. Inn kimah ganbuk neite kuai cianga a ganbukte bang suang tawh ki-um ci lai in ah, tua pen a pualam pana mi kilang thei, kilang lo thei maw. In ah tua pen khat a pai in tum in en, hih teng hi kei e ci, pai en, tua dana lungsim takpi tawh bia nuam taktak a, a zong tantan uh hi kei leh bia kha lo ding uh hi. Biak ziau, tun ziau, pai ziau a, a bia kha uh hi lo in ah, hanciamna tampi a kikalah, kipiakkhiatna tampi, supngamna tampi tak, itna, Pasian zahtakna, lungdamna tampi tak tawh hong pai in a biak uh ciangin ah, tuucingten bia kha uh in ah, Jesu lah lungdam in ah, amau zong hampha. A ciah lam uh ciang bang la sa in lungdamna thu gen kei, Jerusalem khuasung teng bangah tangko nidangah a pau ngam lo. Hih tuucingte peuhmah pen i gen theih zel mah bangin ah, thukhen zumah teci dinga zong a kideih lo. Hihte mawh nei gutate, hihte in teci a pan man lo ding, a zuau pipi uh a gen hi. Pasian thu zong, a thu zong ngen thei kenteh cih dana a kisimmawhte. Hi napi in amau Jesu a suah ciang lungdam lua in ah, awng ziahziah in ah, eite adingin ah naungek Jesu bawngkuang sungah maw kisial hi ci-in ah, lungdamna honpa hong suak zo hi ci-in ah, amau pen la sa ngam, awng ngam, ku ngam, pai ngam, lungdam in ah, diang ziahziah in ah, a tuucinna lam vuah zuan kik uh hi cih pen Lai Siangtho in ah na ciamteh hi. Tua mah bangin ah lungsim takpi tawh bia nuam uh ahih manin, lungduai takin a zon uh ciang bia kha uh hi. Lungdam mahmah, lungkim mahmah, a khan sung vua ding, a khang kizom a, bang bang ah, bang dinmun tung ta leh, cikmah hun a a lungneu nawn lo dingin Topan khamuan, Kha Siangtho in lawng khin, Jesu mu khin, bia khin uh, Jesu sang khin, pom khin uh ahih manin ah mi hampha pente a suak uh hi. Mipilte zong tua bangmah hi. Tua lai-in mawtaw om lo, cycle om lo, vanleng om lo hi. Kalaoh, sakol cih ciang a om leh tua bek ahih manin ah, hih a sihpi ci-in ah nisuahna lam panin mipilten Jesu Judah kumpipa suak ding hi ci a theih uh tak ciangin ah hong pai uh a, a van manphate uh hong guang in ah Jesu bia dingin hong pai uh hi. Nidang ken mawhsaksak e, tun zong, tun bel mawhsak nawn lo e. Bang hang cih leh mipilte pen aksi en lopi a Herod kumpipa kiangah lut hawihawih ahih cianga, tua hanga naupang kum 2 nuaisiah a si hi cih khawng a zong ken zong gen e maw, min zong a gen zong za e. In ah, ahi hang hih mipilte dinmun ka ngaihsutsak tak ciangin ah, amau pen taitul, a taitul a mate sim pen sun tawh zan tawh a pai ban vuah, tua aksipi pen nitak sima a kilang hi tuak khol lo ai ve maw. Hih ka, bang a le ka bah tama hih scientist te i a lihla kikna khawng a zong, tua ni in ah tua dan aksipi kilang cih khawng maw, tu nunga bang hua a tang kilang cih dan khawng a om ziau mah banga, tua ni a kilang, tua ni a kilang ci-in a lamdang, a kilat hun a om hi ziau a ve. Nisima ken bel a Jesu a biak khak ma dong uh a aksi pen paipai in tua en gawmsa a paisa e. Tua hi ciah ken bang hih aksipi zui-a a pai hih mipilte pen zan beka pai thei ding hi, hun zong zang ngei e. Zan beka pai thei ding, hehpih huai tak uh ei. Zan beka aksi kilang hi ven. Suna ni tang luai cianga aksi kilang lo. Tua hi cianga zana gul tam ding, gamsa, sahang khawng bang khawng lauhuai lo ding ahi hang, Jesu mu nuam uh ahih cianga pai, zan beka khualzin thei uh a muh ma dong pai cih dana ken sa. Ahi hang Tua dan na hih tuak khol lo e. Amau aksi tawm a yeih mate a kilat hun pen, aw, hih aksi pen aksi mawkmawk hi kei e. Kumpi lamdang khat piang ding, Judah kumpi cih dan a amau a tuatsa uh le a aksi piang le a hun tawh a bang tawh kizui a, a tuat uh tak ciangah tua banga a pai uh hi inah, nisima tua aksi ensa a pai hi zenzen tuak khol lo maw. Inah tua cianga a Judah kumpi ding ci mawk ahih ciang Herod kumpipa kiangah a lut loh ding uh zong a dang om tuan lo ahih cianga Herod kumpipa kiangah lut. Tua tengah Pasian inah mi khempeuh a ding, mi khempeuh a ding hong pai lungdam bawl hong bawlsak, vantung kumpipa tapa leitung hong sikna, leitung hong pai ahihna pen kumpipa zong theisak nuam, Herod zong theisak nuam ahih maninah mipilte zanga, mipilte ngaihsutna zanga, pilna zanga tua Herod kumpipa kiangah a paisak hi ding hi ci-a ken um e maw. Inah bang hang cih leh mipilte lut kei leh tuucingte khawng tua kumpipa kiangah lut thei peuhmah lo ding ve. Tuucingte dak le hei uih luaute pai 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 ci-in kihawlkhia mang ding maw. In tua le a Joseph mahmahte zong va pai ding hi leh zong kideih lo ding ve. No nin luau ci bang, bang a nong hi uh, tua bang om ngei kei ci-a kihawlkhia ding. A kumpipa cih thadah a kongcingte bekin hawl mang ta ding ven maw, ciang khawng tawh sat guak mang ta ding. Ahih cianga kumpipan hih thu a theih loh phamawh. Mi nunniamte a dinga zong Jesu lungdam bawl hong bawlsakna, mipil pen kumpite a dingin a zong Jesu hong suahna tawh kisai ei a ding ahihna a tel nadinginah mipilte sim loh kumpipa inn sungah lut nading khuan a nei, chance a nei ding haksa ding ahih maninah tua mipil teng zanga Herod kumpipa kiangah Jesu suak hi, gumpa suak hi, Judah kumpipa bia dinga hong pai hi ung ci-a va tangkosak e maw. Ken thupi sa lua e, ka lungdam lua. Ahi hang dena i cihsa mah banginah Jesu suak takpi hi, ei a dinginah a niam pen pan a sang pen i tun nading hi. Pasian gam luah, Pasian tate cihna i ngah nading, dinmun sang pen i ngah nadingin dinmun sang pen pan dinmun niam penah Jesu hong suak hi. Tua pen siate bek, thu um mite bek hi lo in leitung mi khempeuh lutansa paung song maw, lutansa miu song a dinga Jesu hong suak ahihna a kilat nadingin mipilte zong hilh aksi tungtawna tua aksi a kilatin midangte in zong mu lua e. En zong mu e, aksi khat nih thum ci lel hi ve hang. Aw, aksi hua le hua kinai si khawng ci lel. A hiang en aksi bang lamdang ta le i muh hang bang piang ding ci i theih lohpi maw. A hiang mipilte in Jesu suah lam a tel nadinginah aksi zanginah mipilte bekinah Jesu suah lam na thei inah mipilte zangin Herod kumpipan zong na tel hi. Mipilte in pai inah Herod kumpipa kiang a tun uh tak cianginah Judah kumpipa koi a suak hiam? Tua a bia dinga hong pai hi ung a cih leh ka lai nak, dah nak, excite nak lau hi ven maw. Lau lo mahmah ka lai sai kei. Ko inn sung hi lo, tua bang om lo ci-in ngaihsun kei. Tua ciangah kumpipa in ah dong tel kei, cik lai ahia na aksi muh uh, bang hun pawl ahia, bangci dan ahia ci dong tel kei in ah, koi lai theite, Lai Siangtho siamte sam di vo ci-in ah, lai theite le Lai Siangtho siamte sam in ah a dot tak ciang tua dan Judah kumpi a suak ding theihkholhna na nei uh hiam, genkholhna om hiam, ci-in ah a mipilte a dot tak ciang a mipilte in laibu hong lem in ah, den ah i sim zelzel ahi maw, Micah a lian 5 a neu 2na ah, Bethlehem khua aw, nang pen khua neu khua gina lo na hi kei hi. Bang hang hiam cih leh, nang sungah Pasian tapa maw, leitung a gum ding pa suak ding ahih manin ah ci-in ah kigen ahih manin Bethlehem khua hi ding hi ci-in ah a mipilte in a pilna uh tawh thei zen e maw. Judah kumpi a suak ding ahih leh Bethlehem khua hi ding ci-in hilh thei, lamlak thei. Ciangah kumpipa in zong thei ta, aw, tua leh Judah kumpi a biak ding uh pen Bethlehem khua hi ve maw ci. A mipilte in zong Bethlehem khua mah hi pelmawh ding cih thei. Ahi hang Herod kumpipa ahi zongin ah a mipilte in Jesu bia kha lo ahihna i vekpi in ah i theihsa hi. Mipilte in tangko theisak ahi hang amau tua lungdamna ngah lo. Tua Pasian in ei a ding lungdam hong bawlsak kumpi sang lo. He zo in ah, keimah, kei sim lo a lian dang om lo e, kei kumpi, kei thunei pen. Amah tua lungsim a nei gige ai ve. A tate, ama sungsuak a tate thum bang zong a that ai ve. A ngawng meklum maw, a gawl meklum in ah, hih ka tate in ah ka kumpi zang suan khan teh cih dan a, a meklum ziauziau, a ngawngtat mahmah, a gamtat mahmah, a lian nuam mahmah, a kumpi za kuamah a pia nuam lo, a kipilsak, a kiliansak, a huaiham mahmah ahih manin ah, tua a kigen hangin ah bia kha lo hi. Pai lo in ah bia lo hi. Tua mipilte na zui pah in laitheite le he zo in mipilte tawh na tonkhawm uh hi leh Jesu mu kha ngel ding uh hi. Bia kha ngel ding uh hi. Ahi zongin ah thei napi in ah na pai lo in ah mipilte kiangah limtak va zong unla va pia un. Kei zong hong hilh kik un, hong theisak kik un. Kei zong bia nuam ing ci hi napi in ah, a lungsim sungah that nuam ahih manin ah ci in ah Lai Siangtho sungah ki-at hi. Tua ahih manin ah he zo kumpipa in ah kum 2 nuaisiah naupangte Jesu a that nop luat manin ah kum 2 pan a nuaisiah naupang khempeuh Roma galkapte thatsak in ah Jesu cimongsak maw, kumpi za awn nuam lo lua ahih manin ah, tuni in ah kei, ei cih bekbek, ei pilna, ei siamna, ei neihna, ei lamna, ei hihtheihna, kei cihna lungsim i neih leh pen Jesu in mun ngah vet lo, Jesu om thei vet lo. Tua i lungtangte sungah maw, kipilsakna, kiliatsakna, kitheihsakna, kei a siam pen, a hoih pen cihna, kei a nei pen, a tuaci pen cihnate sungah Jesu pen om zo vet lo hi sese maw. Jesu om nopna zong khel sese ahih ciangin, tua ahih manin ah lungsim takpi tawh nong zon uh leh na mu ding uh hi, na zon uh leh na mu ding uh hi a cih mah bangin ah thah nopna tawh zongsak ahih manin Herod kiang pan Jesu kihemkhia in ah Egypt gam dongah tai in ah, Egypt gam dongah a nu a paten a sunsun a zanzan in ah bukpih ahihna zong tuni in ah i zakzaksa hi. Tua ahih manin ah Jesu a suahna ahi inn neite, mihaute ci mai ni maw, mihau tampi in zong Jesu mu kha lo, bia kha lo hi. Hih Bethlehem khua ah inn hoih tampi, mihau tampi om hi. Lupna hoih nono zong om hi. Mi pilpil, mi siamsiam, thu vaihawm thei tampi tak om hi. Ahi zongin ah Bethlehem khua mite in zong tua naungek na bia kha lo uh hi. Zindo nopna tawh buai lua uh, manlah lua, koi ci leh ka sum tua zah hong lut thei ding, tua zah kisam lai, bang ci leh khang ding, bang ci leh hau ding, bang ci leh nei ding, behlap zo ding cih bekbek ngaihsun ahih manin ah Jesu a huanvua a suak gige, a ganbuk sungah Jesu a suak gige nangawn na bia kha lo in ah vantung mite in Herod in hong that nuam ahih manin ah ci in ah na taipih uh hi. Mipilte in ahih leh lungsim takpi tawh zong uh ahih manin ah zun lak, ek lak, tho lak, tua bawng gan an kuang sungah khukdin in ah mipilte in Jesu a muh uh ciang pil mahmah hi ven, leitung level a a pil uh hi ven. Ahi zongin ah Jesu mai-ah khukdin suk in ah, nang lian ci ei, piaktak ci ei, nang ka kumpi uh, nang hong uk ding, hong hon ding pa hi ci ei ci in ah a selsel uh, a ipip uh, a sitsit uh, piakkhiatna kigen leh a cil tentan uh hi napi in ah Jesu a muh uh tak ciangin ah thohkhia, a nik kawm pan, a puan a khel kawm pan, hawh vo, a khamte, a paknum namtuite ci in ah tua bangin ah piakhia uh hi. Jesu naupang khat hi napi in ah pia lo a om thei lo, bia lo a om thei lo, selsim zo nawn lo in ah tua bangin ah mipilte in Jesu na bia kha, Jesu adingin ah na kipiakhia kha, Jesu adingin ah lungdam na ko kha in ah na manpha tampi tak tawh Jesu na mu uh hi. Tuni in ah tua mipilte in Judah kumpi suak ding cih a theih uh hangin ah a gam vuah om cip leh tuni dongin hih mipilte thu kigen lo kha ding hi. Tua mah bangin ah Mary le Joseph zong Jesu na sang zo lo uh hi leh Nazareth khua tangval khat le nungak khat hi lel ding. Hihte nungak khat tangval khat zin si e, khan si e, cih khawng siam si e, la khawng siam si e, hoih si e, pong si e cih ciang bek tawh Nazareth khua a kitheih leh tua ciang bek hi ding hi. Ahi zongin ah Mary le Joseph in ah Jesu na sangin ah, Mary zong ut het lo, kei nungak pipi, pasal tawh zong a lumkhawm nai vet lo gai leng ci haksatna tampi hi napi in Jesu na sang, na daipih ngam, na sum ngam ahih manin ah Mary le Joseph-te zong pen leitungah tuni dongin ah na minthang in ah tuni dong i kam tawh i pulaklak a tha i laklak mah bangin tunin Jesu i neih nak leh bang dinmun, bang a ci ni, bang bangin ah haksatna ahi zong, haina ahi zongin ah ginatna nei ta kei lehang i dinmun hong kilumletsak thei Jesu tuni in David khuapi Bethlehem khua sungah nang le kei a ding hong suak hi. Lungsim takpi tawh i zon leh kibia kha ding hi. Nidangin ah gan tawh, gansi tawh, tuu tawh, keel tawh, tua tuu tungah, keel tungah a mawhna teng uh suan in ah, tua bangin ah mawhmaina kum simin ah a kingen den, biakpiakna a kilui den hi. Ahi zongin ah tuate in kum khat bek kimang ahih manin Pasian a lungkim zo lo, a lungtai zo lo ahih manin Pasian lungkim nadingin tunin a tapa mawhna khat zong a nei lo Jesu leitung hong sikin mi hong suak a, nang le kei zuih zawh loh thukham khempeuh hong zuihsakin nang le kei a dingin ah khantawn a ding thupha tampi hong vansak manin tuni-in ah lungdam loh a phamawh ni le kha hi ci-in ah Topa min tawh kihanthawn hang. Topa'n tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Mipi i din sanna la number 85 sakhawm ni. Topa Pasian, kum 2022 Christmas kote hong honkhia Topa Jesu suah lungdamnate cidam takin ah Topa nangman hong muaksak thei in, nangmah kong biak kong paina teng khempeuh zong Topa nangman ka hunte uh Topa nong zawhpih manin ah nuam in na min hong phat ung. Topa tuni in ah Topa nangma tungah na thupha tampite sim in, nangma tungah lungdam hong ko Pa Kham Lian Sum te innkuan adingin ah a thakin ah Topa thu hong ngen ung. Nangman cidam thahatnate na piakna, leitung thupha, vantung thuphate na piaknate sim kik in, nangma tungah lungdam hong kohnate uh Topa nangman a thakin ah Topa hong sansak in, mailam ah zong Topa nangma tungah lungdam hong ko den leh a sepna a bawlna uh ah Topa nangma maipha ngah innkuante a hih theih tawntung nadingin Topa nangman thupha hong piaksak in. Tuni in ah Topa hih lungdamna kote teng khempeuh tungah Topa amaute in ah Topa hong hawmkhia in, nek le dawn ding Topa, geelna teng khempeuh Topa tuni in hih tengah a kikhawm mimal kim khat ciat dek in ah Topa ka nek uh ciangin, kote adingin ah Topa a thakin ah Topa lungdamna a hih theih nading le nangmah tawh ka kizopna uh ahi zongin ah Topa ka nuntakna uh ah Topa lungdamna a thakin ah ka ngah theih nadingun thupha nong piak kik ding a thakin ah Topa thu ngen ung. Nangma tungah Topa a thakin ah lungdam ko kawm in, kote honkhia Jesu Khrist min tawh hehpihna hong ngen ung Topa aw. Amen. Tuni kote ading lungdam hong bawlsak a, nong bawlsakna hangin lungdam khawm a, nangma min hong phat a, nangmah hong pahtawi a, nang adingin khensatna nei a, nang adingin kipiakkhiat nading lunggulhna nei a, nangmah hong mu nuam a, nangmah hong zahtak na mi siangthote khempeuhte tungah hi ta leh, tuni-in piakkhiatna tawh kote adingin gumpa hong pia Pasian tungah a neih a lamsang pen tawh lungdam hong ko ahi Pa Kham Lian Sum te innkuan tungah hi ta leh, cikmah hun ah a bei lo i Pa Pasian i hong lainatna, hong itna thupha, Jesu Khazih i hong gupkhiatna, hong vaihawmsakna le tangmi ah hong kikhamna thupha, Kha Siangtho i kilawmtatpihna, phawksakna, lamlahna, aksi tang bangin lampi man i tot theih nading Kha Siangtho i kithuahpihna thupha in tu pan kipan a tawntungin kipin kho den ta hen. Amen. Merry Christmas. Sa ni na, tua khit ciang a tawm pen mi 20 no set ni maw? 20. Tua ciang i kianga te bek hi ziau lo ding. A nung lama ten a mai ah, a mai lama ten a nung ah na kilen tek vo le lungdam bawl, thupha na bawl vo, maitai takin ah.